Mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Bau mai tauri au lei noqu itau. Bogi ni siba qo ena Ispeia. Waqawaqa tu na kemu serau. Tolomu sa veneu ka bitia. Na danisi sara o sodini. Taura tale veika ni kabiti. Noqu itau e rui vakasakiti. Me kua ga na veibilibili. Ude! Taura tale, tauri au. Mude ni vanua e rauti au. Taura tale, tauri au. Daru sa moce ga eke noqu itau. Wavu tu na tolomu damusa, tovusa tu na kemu iboi kamica. Bele ni nomu vinivo me liliva, ova yani e dela ni ua. Matamu dau lomani e veirauai, bilo levu qori taki mai. Somi suka kei na bogi edai, ko beka tiko ga nei Avenai. Ude! Taura tale, tauri au. Mude ni vanua e rauti au. Taura tale, tauri au. Daru sa moce ga eke noqu itau. Ude! Taura tale, tauri au. Mude ni vanua e rauti au. Taura tale, tauri au. Daru sa moce ga eke noqu itau. Suka tu na soqo lesu ki vale. Noqu itau yavamu sa wawale. Malumalumu tu na nomu taubale. Yalovinaka meu vueti cake. Ude! Taura tale, tauri au. Mude ni vanua e rauti au. Taura tale, tauri au. Daru sa moce ga eke noqu itau. Ude! Taura tale, tauri au. Mude ni vanua e rauti au. Taura tale, tauri au. Daru sa moce ga eke noqu itau. Daru sa moce ga eke noqu itau. Daru sa moce ga eke noqu itau. Ei talata, lemusi dina vei keitou e rui bibi. Nomu gole luvequ e vakakana tagasa. Ka ibalebale nomu koro. Bolata ga na nomu yavu. Kauta au vakanananu. Veiwayasa vua nomu yanuyanu. Sa loka na luvemu. Ko sa kauta na marau. Keitou luvuci na rarawa. Me nomu na vakacegu mai kea. Ko au na, ko vula rua. I see you, e Lautoka. Sega na ka, se na vosa. Mosi au ni yalo. Liga ni veiqaravi. Vuniwai kei na nasi. Sa qai mo bula levu sa takoso ko mate sa mosi. Sa loka na luvemu. Ko sa kauta na marau. Keitou luvuci na rarawa. Me nomu na vakacegu mai kea. Gauna mosimosi dina. Veisiga me sikovi iko kina. Luvuci o ni tai na rarawa. Wai ni mata, mutawata moya rawa. Ai moce mai na levu isa. Ko sa liu vanua yalataki. Loma e ciri yawa yani. Sere mai na nomu dauloga. Sa loka na luvemu. Ko sa kauta na marau. Keitou luvuci na rarawa. Me nomu na vakacegu mai kea. Sa loka na luvemu. Io, sa dina sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, so sa liliu tiko vakayakavi ena itaba ni sere oya, Au Liliwa Daulomani, kila ni cava, ni levu na noqu dau vakananumi kemuni. Ni bula vinaka na turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, ya na matailawalawa ni qasenivuli Ledua Cakacaka na Yapea. ena yakavi ni veiqaravi edaidai, sivi na 3 ena 8 na miniti. Eda veikidavaki tiko vakavuvale ena dua tale na yakavi ni noda veitomani ena Radio Bula Duavata, qo e San Francisco. Dina sara, vakilai tiko na tau ni uca na driodrio ni draki. Ia nuitaki ni sega ni tarova ya. Oya na nodatou veitokani tiko vakavuvale ena yakavi vinaka nikua. Cava na nodatou porokaramu ena 7 na kaloko, namaka tiko mai na nodatou veitalanoa vata kei na noda qasenivuli ni vosa vakaviti kei na itovo, na sema tiko mai na noda vanua, Paula Qereti, oya. Oi, lai, ena noda porokaramu ga dau vakayacora tu ena veilotu levu taucoko sara. Ia, sema tale tiko ga na vakanuinui vinaka vei kemuni a sema tiko mai noda ena siga vinaka nikua, kila ni sa siga Vakaraubuka tiko. Eratou tukuna ga na vavalagi, thank God it's Friday. Au kila ni sa da yacova tale tu ga yani na vula o December. Levu sara tiko na tuva itutu, na soqo vakayacori tiko na gauna oqo, sega ni sucu, so era talaca tiko so na wekadra, era sa biuti keda ena vuravura oqo. Vakatalega kina so na soqo ni tevutevu, na vakamau, na carasala, na veimataqali soqo dau vakayacori tu ena December, e. Da sa vakanuinui vinaka tu ena vuku ni veitavi duidui eso eda vakayacora tiko mai na noda vanua lomani Viti, ena veivuvale vakaturaga taucoko sara loma ni yasana 14 na noda vanua. Ni sa bula, ni mataka vinaka mai ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Ni bula tale ga na noda o ni sema tiko ga oqo e Mereke, ena kena veistate taucoko sara, veivuvale vakaturaga o ni sema tiko mai kina, sema tiko beka mai na nomuni vanua ni cakacaka kei na nomuni tutu, nomuni bubu, ni dau vakamuria na Radio Bula Duavata me vakalaqau tu ni qaravi tavi, e. So dau stress tiko vakalevu na vuku ni veiqaravi, levu tiko beka na nona kacikaci tiko beka mo tutu kei bubu, e. Ia, au nuitaki ni na rogo ni sere kei na noda veitokani tu ena veiyakavi ena rawa ni na vakaseyavutaka tu oya e dua na yasa ni lomaocaoca lailai mai sa dua oqori ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni na noda o ni sema tiko mai na veimatanitu duidui eso ena noda vuravura, o ni tiko beka kina ena vuku ni vuli cakacaka. Lako beka ga vakagade, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sema tiko mai ena nodatou vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Ni bula vinaka, bula vinaka Miss Vidiri. Dou kua ni stress tiko vakalevu mai Napa. Oqo ra vanua ni gunu red wine, se ra tu kina vei winery lelevu na vineyards, e. Ke bale, wai vinaka sara ga ni stress ya. Ke sega, e dua vei kemuni na bilo sosoko, oya na Piper methysticum, me vaka ni siga Lotulevu tiko nikua. Bula vinaka. Vakatale kina vei Mala Lagavesi, bula vinaka. Tau Rosie Posi, vakanuinui vinaka tu yani vei Lela kei Lucy mai na city levu San Francisco. Ko ira kei Era. Vakanuinui vinaka vei turaga kai Johnny Domoni. Vanua cava o ni sema tiko mai kina, bro? Era sa bula saka. Vakatale kina vei Adi Tera Nadi Raunabila, ni bula vinaka, bro. Sega ni guilecavi tale ga kina vei naita Elenoa Vikatoga, au kila ni sema tiko mai Santa Rosa. Vakanuinui vinaka tale ga vei naita Radini Toga Bakalevu, ni bula. Sega ni guilecavi tale ga kina vei Moses Saukuru mai na Vunivaivai levu mai Ba. Sega ni macala e dela ni Vunivaivai qo se tiko e rukuna, se tiko e yasana. E vanua cava sema tiko mai kina o Mo Saukuru kei ratou na nona matailoilo, dou sa bula vinaka. Karua, Dena Volau, malo. Vakatale ga kina vei Nabua, Jobe Magiti kei na nomuni matavuvale. Titilia Gade mai Tavua levu mai Tavua, dou sa bula vinaka. Na itikotiko vakaturaga mai Bila ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatale ga kina vei marama naita Keresi Bolabiu kei na matavuvale Rabailevu na Bolabiu ena yakavi ni veiqaravi edaidai, dou sa bula vinaka. Ia, au sa vakaraitaka tiko, sa na tomani mada yani na nodatou veitokani. Dui mate ga ena nona ucu ni vatu, e? Qo na Leba Boi Yao e Lomainasau. Sere qo sa vakabibi tiko vei Big Bro, Mister Jobe Magiti. Ratou mai Lodoni kei Nabua, e. Hey! Bose ni koro peni sega karawa. Rai tu mai, rai tu mai, au na viriviri kemu mai. Me lai na kaikai ena ravuravu enai. Bole ena Ukilai, Lodoni mai. Vinaka na itavi ra gauravo, na dina sara wati ena vukumudou. Vakavinavinaka ki na noda Kalou. Sa veve buya na noda kuila, tubutubu vuli oti ra vakaisaisa, lele na kaikai vatu cere tu nikua. Rai tu mai, rai tu mai, au na viriviri kemu mai, me lai na kaikai ena ravuravu enai. Bole ena Ukilai, Lodoni mai. Bole ena Ukilai, Lodoni mai. Bole ena Ukilai, Lodoni mai. Sa i ko wale ga, sega tiko ni macala. Ni sa rui vosa tiko ga e dela ni lokuyara. Na cava so i beka ko taqayataka. Na leqa Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga tau, a dawai kei iratou na matailalai totoka na Seniyaka ni Nadi, Na Domomu Isa Noqu Lewa. Koya e medicine tu ni dodomo ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi na 3 ena 25 na miniti. Sa vinaka. Vica ga na itukutuku e vakasokomuni toka mai na noda vanua lomani o Viti. Tukuni ni rau tauri tiko vakavesu e dua na turaga, e dua na marama. Tarovi rau na ovisa mai Nadi. Qai bese ni rau via kele, rau qai speed ga, e. Oti ya qai dua na mataveicemuri kea, gauna rau sa lai, sa tobo kina, qai vakasaqarai, rau kila vaka me search taki, qai laurai ni rauta ni 300,000 na dola tu e loma ni lori oya, ka laurai tale ga kina eso na search lalai, e. E tu kina so na pauta vulavula, ka ra tukuna na ovisa oya na methamphetamine. Au sa vaqo, ke bale sa dina sara ga na veika eda dau rogoca tu ni sa tekivu me peddle taki wavoki tu e noda vanua. Oya na, ko na mataqali, ko na party drug qo, se na yacana kilai levu na ice. Na drugs qo, kevaka o ni vakamuria na kena italanoa, ko e vaka ga qo. Kevaka o sega ni vinakata mo noka na, kevaka o vinakata mo yadra tu ga vata kei iratou na noqu itokani. Au taura, e. Tou tukuni ra dau taura tu ira na dau draiva balavu, se ira dau cakava tu beka ga me ra sega ni via moce. Na ka ya ni o gunu vaqo, sa ka ga ya sa na yacovi kemuni mai, e aula tu ga na vakasama, o yadra tu ga. Ia, dau lai tini tale ga vakaca, kevaka o na raica ga na Google, o ira sa dau vagataka tu ga na veigauna, na matadra na itekivu ni se bera, se na before and after, vaka na still shots, e. A dau loma beka ga ni vica na vula, sa vakilai sara, laurai ga yani, sa da kila sara ga, o, qo sa vaka sara tu ga na kena irairai, e. A man and woman are in custody after they were found with white crystals believed to be methamphetamine and more than $3,000 cash, which is believed to be from the proceeds. Na kena volitaki tiko ga na oigaga ni veivakamatenitaki oya, ya mai Nadi, na yakavi ni siga Tusiti, e. Ka tukuni ni o ratou mai na Fiji, oya, narcotics team, e. Ni e vaka tale ga kina ratou na Fiji Detector Dog Unit, oi, marama qo. Tarovi o koya along Nadi Back Road, na back road mai Nadi, and she was warned to stop. She refused and drove off. Sa chase taki, yaco yani na vale, oi, sa yaco yani vale, sa qai lai arrest-taki kina na nona vale, with another man, and a search conducted resulted in the seizure of several Ziploc, e? Plastics containing white crystals, tukuni methamphetamine, ka ya na kena veitalanoa. Sega wale ga ni koya. Dua tale ga na turaga, tauri vakavesu tale ga mai na gaunisala mai Yanamanu, mai Nadi tale ga qo, laurai tale ga vua e so na plastic lalai ka tu i loma na pauta vulavula qo, ka tukuni tale ga ni methamphetamine. Ka dua tale mai Lautoka, ka tukuna vei ratou na tabana ni ovisa ni sa tete sara ga na, sa a tu mada na kena valuti tiko ya na marijuana se na green, e. Ia qo mai na muaira na noda vanua, sa levu sara kena peddle-taki tiko oya na pauta vulavula oqo. Ka au dau tukuna vakawasoma, vanua tiko kina na San Francisco, e dua na vanua lailai ya dau yacana tiko na Tenderloin. Kevaka iko dau raica na travel guide vei ira na dau saravanua, e dau tuku, e biu sara tu ga kina dua na maka damudamu. Kevaka na dau, vei kemuni na dau lako mai San Francisco, o ni dau raica o ira sa moce tu ga i tuba, o ira na homeless. A qai lako vata tu vata kei na nodra vagataka tu qo, e. Ia, ice, na kena veimataqali heroin, na cocaine. Sa lai yaco sara na flaka, ko ka kaukauwa sara, ko ra lai taura tu, sa ra lai rawa ni luvawale. Sa ra sega ni kila tu ira ni cici tu yani na motoka. Kevaka na dau raica na YouTube, na kaukauwa ni, se na revurevu ni kena vagataki tu e so na potent drugs vaqo. E cici mai na motoka, ko qo e cici tale ga yani. E crash yani na, se ladeva na windshield. Sa sega ni kila tu o koya na rere vata kei na mate. Ya na vanua sa yaco tu kina na kena vagataki tu oya na veimataqali wainimate ni veivakamatenitaki, ena vanua mada ga o Amerika ya. O qai vakawilika tiko qo ni sa yaco tale ga ena noda vanua lomani o Viti. Au nanuma de se dua toka ga na pasede lailai. O qai raica qo, sega. Mai Nadi, e Suva, e Lautoka, sa ratou vakavesu sara tu ga. Ke bale ko sa vaka e volitaki tu ga ena noda veitikotiko, e. Ka da na, ia, da na qai vakamuria tu mada vakamalua. O koya ga sa vakaraitaka tu, koya sa vakarerevaki, vakadomobula, ni sa yaco sara ga ena noda vanua lomani o Viti so na mataqali drugs kaukauwa. Vaqo ya na itukutuku mai na Fiji Village ena nodatou sala ni kakaburaki. Radio Bula Duavata, veimama toka vei keda na 3 na kaloko. Kevaka donu tiko na veitalanoa keirau veitalanoa tiko kina kei dua na turaga, rawata mai na nona green card, vata kei na nona matavuvale tiko mai Gig Harbour, Bola Sorowaqa, turaga ni Tovu, Totoya mai na Yatu Lau. Sa makutu tiko meda dau veitalanoa ena vuku tiko ga na noda veivakatakitaki cake tu. Na turaga tale ga qo, o ratou na tuakana, vica na nona momo era tekivuna mai na matasere na Voqa ni Ua kei Davetatabu. Vica tale na matasere lelevu mai Totoya, ena qai mai talanoa tiko vei keda ena vuku ni nona bula mai na koro, e yaco tiko mai ena vanua levu o Mereke, ena nona veiqaravi voli mai na tabacakacaka ni ovisa mai na noda vanua lomani o Viti. Vakatarogi koya tiko, tikina o Watson, keirau veitalanoa koya tiko na bogi oqo, rairai yaga tale ga me na kau sara ga mai na Radio Bula Duavata. Au sa vakaraitaka, kevaka e rawa ni dua e lako toka mai na koro, mai cakacaka ga i Suva, apply taka sara vakavuvale na green card. Vakabauta ni na rawa tale ga vei keda kevaka da saga tiko meda gole mai na vanua levu o Mereke, ni o gole ga mai sa qaqa na green card. Eda sa kila vinaka, ia sa automatic sara ga o permanent resident, ni oti ga e 5 na yabaki sa rawa ni o apply taka sara Mo sa kai Amerika me vaka i turaga oya o Bola kei marama tau, marama ni Yasawa, nodra lewe ni vale, kei rau na gone, kei ratou na gone, ratou sa lewe ni vanua tudei tu ena vanua oqo o Amerika. Ia, da nuitaka vaka tiko ni da na qai veitalanoa tiko yani ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Namaka tale tiko mai na porokaramu vata kei qasenivuli Paula Qereti, sivi na 5 ena, ia, 10 na miniti. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916 349 6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916 349 6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Bailey Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ai, kemudou vaka dou tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tinika, na tini bulumakau, na bisikete, na Rewa butter, Red Cow. Upu! Da sa kusima sara ga na ika tu qo. Qai mai tu tale na kena urunivonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, Wailei. Tokona na noda bisinisi na gone iTaukei e Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, Radio Bula Duavata, vo e 25 na miniti, 25 na miniti me 4 na kaloko. Ia, vakanuinui vinaka vei iratou na matailawalawa oqo, ratou kerea sere tiko mai na sere Rosi ni na Viti Levu. Sa dina, au vakabauta oqo mai na loma ni yasana vakaUraga o Ra. Vakanuinui vinaka vei Meme Lalama, vaka tale ga kina vei Maca Raiyawa, bula vinaka Margaret Caginibua, Talitha Raikoti, ni bula vinaka, vakabibi tiko vei Rachel Rocobitu, vakarogo tiko mai Kaunitui, mai Serene, ena yakavi vinaka nikua. Vinaka mana, semati kemudou vata tiko mai ena nodatou sala ni kakaburaki qo na Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Ia, vakanuinui vinaka tale ga vei ratou na matailawalawa ni Latileta na Waqaliva, Latlets, kei D Lady Bird, rau na gangs ni City Cruise, dua na sere me nanumi kina o Ugatea kei Lela Luvu e San Francisco, dou sa bula vinaka. Sega ni guilecavi tale ga kina ratou na matailawalawa nei Dasha Hidden Blood. Ni bula vinaka naita, vinaka na dou sema tu mai na veiyakavi taucoko sara. Den Rau Makita, ni bula kemuni. Vakanuinui vinaka tale ga vei Rosie Posie, Ono Small, Vuki Raf, kei Ana Siliva Volau. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni nomuni sema toka mai ena yakavi vinaka nikua. Ni bula vinaka Noa Vatuniwai, baci sema toka mai Fairfield ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Malo, malo, malo vakalevu sara, bula kei na matavuvale na Sorowaqa mai na Gig Harbor, oya mai na Washington State, mai Seattle. Me vaka na veika e kerei toka mai qo na Rosi ni Navitilevu. Me nanumi na Rosi ni Navitilevu qo, ratou lagata na Bua Boi Yawa ni Uluiqere. Da na raica mada na kena official music video ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei Ono Small, Di Bola Biu. E, dou bula, man. Ina dei tu ga, ina levu yalayala levu. Mo nuiaqata na dodomo kei Marina Masavata. Sunia cama vakova mo walalau itasiuka. Sunia cama vakova mo walalau itasiuka. Sunia cama vakova mo walalau itasiuka. Au irobutako ena laga ni sogo. Au raici ko buna, ani ko moce lutu koto. Drau mani kamokamoko kei na nomu ilokoloko. Ko qai ovica ki iko ena nomu itutu visolo. Tubu mai ko nomu bia me vaka na vu ni viavia. Ena veiruku ni vono ena vula i liliwa. Ena mua ni vadrasola ena dela na sigasiga. Ko vula cabe ni yakavi e loma ni takali, loma ni vasaliwa. Daru dau sota e sala, daru veiraici mata. Ko mai votoki au voli me vaka i sala ina pinigaga. Au butu sevata kina na noqu gaunisala. Me vaka i sala ina ose masi e se qai lesu mai na siviara. Moce tadra tu o buna, au mai duri tu e tuba. Au nanuma ga ni vula ena botalei ni gusuna. Au qai diva meu reguca na baluna ruarua. Tiridrodrova sobu mai na waiwai ni drau ni uluna. Ena bogi lai marama au wareki dina sara. Ni ko sure vaka mai meu taura na nomu mama. Ko qai tukuna ka yalataka me ivesu ni duavata. Au qai vuki mai ka yadra, au qai kila i sala ni noqu tadra. Au qai vuki mai ka yadra, au qai kila i sala ni noqu tadra. Au qai vuki mai ka yadra, au qai kila i sala ni noqu tadra. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. vakabata kina nomudou talifoni. Qori, toso i cake. Qori. Vakalauboa vinaka. Laurai vinaka. Qori, rauta sara tu ga qori. Na nomu ivakarau, au nanuma ga niu na vauci iko sa gole ki Suva. Na nomu ivakarau, au nanuma ga niu na vauci iko sa gole ki Suva. Jerry Vakawale Tabua kei iratou na Serau kei Mataniselala. Oya na italanoa kei Linda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi toka vei keda na 4 ena 1 na miniti, oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo sa vakaraitaka tiko vei kemuni. Eda na veitalanoa kei dua na turaga dau lewena sara tu ga na matasere oya, turaga ni Tobu, totoya mai na yatu Lau, na qai vakamatatataka na yacadra kei na veika eso me baleti ira. Au sa vakaraitaka tiko yani o koya kei na nona matavuvale, ratou sa lewe ni vanua tudei tu qo i Merika, tekivu ga mai na koro, gole mai, kilai levu tale ga na buturara ni lagasere. Eda na vakatarogi ira tu mada ena vuku ni nodra igolegole mai, ya na via rauta toka na veimama na aua ni rau veitalanoa. Kei namaka tiko mai ni rau veitalanoa kei Bola Sorowaqa mai Gig Harbor mai Seattle, Washington, ena dua na gauna lekaleka mai oqo. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa waca dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 98 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Isa, me caka beka vakacava na ka qo? Na cava ya? Au sa via laki vakalewe fomu ni cakacaka, ia au sega ni kila na cava meu cakava. Au lomaleqataka tale ga niu sega tu ni kila na kisi cava au na sotava. Kua ni leqa, e dau veitalanoataki sara ga na veika kece oqori ena Radio Bula Duavata. Oi, na program cava? Mai na Veiloganiu. Rogoci ena 5 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e California, 12 na sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou e Viti. Oqo e veitokoni kina na Connect Fiji Care, e dua na caregiving agency ni gone iTaukei ena 500 Capital Mall, Suite 2325, Sacramento, California. Ka dau veiqaravi kina o Mama Kauvesi Vosailagi. Radio Bula Duavata San Francisco. Veikauti keda vata mai. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa vakaraitaka tiko yani vei kemuni, sa da na veitalanoa mada kei na noda vulagi ena yakavi ni veiqaravi edaidai, ni rai ga mai qori ni sa na raici keirau. Veitamani qo ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai, au sa vakaraitaka tiko yani vei kemuni, Bola Sorowaqa. Kila e vica na vatavata sa vakatarogi tiko kina, Bati Madramadra kei Litia Daugunu ya mai Seattle, na bogi rau veitalanoa tiko vata kei Watisoni Koroiwasa. Ia na yakavi ni veiqaravi edaidai sa kau sara ga mai na Radio Bula Duavata me na mai vakamacalataki kina mada na nona bula kei na, o sa vakaraitaka tiko na green card eda sa veitalanoa tiko kina vakalevu. Ia, da na biuta mada vakatikitiki ena yakavi ni veiqaravi edaidai, tou na tekivu mada ga na kena itekitekivu. Malo sara vakalevu, Bola Sorowaqa, nomuni solia tiko nomuni gauna. Tou mai veitalanoa mada ena yakavi vinaka nikua. Ratou tukuna vavalagi, for the benefit of our listeners. Tou na tekivu mada, ni rawa ni vakamacalataki kemunu mada, no cavutu mai vei, vasu i vei, tauri vei, kei na veika matailalai me baleti kemuni. Tou sa na qai tomana nodatou veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Ni bula. Vinaka, bula vinaka Tupe. Au nanuma de sa oti ga na nomudrau kerekere na bogi me sa na cava na kena nodatou veitalanoa, io. Au vakavinavinaka na nomuni veisureti, nomudrau veisureti tale mai nikua. Nikua au vakavinavinaka kina vei kemudrau nomudrau qiriti au tale mai me datou mai, daru mai veitalanoa tale na ivatavata vinaka qo se na siteseni vinaka qo na Radio Duavata. Vinaka, au vakamacalataki au ga na yacaqu o Bola Sorowaqa. Au turaga ni Tauvutotoya mai na Yatu Lau. Au vasu ga i Nakoro. Au vakawati sara i na Yatu Yasawa Balabalavu. I na Parataisi kei Viti. Tolu na luvequ, keitou tiko qo i Gig Harbor e Washington. Vinaka saka vakalevu, da sa kila vinaka ya, mai na Tauvutotoya mai na Yatu Lau kei na dua tale na yanuyanu, sa vakaraitaka tiko ya na Parataisi kei Viti, oya mai na Yatu Yasawa Balabalavu, tolu tiko na nodra gone, tiko i Gig Harbor ena gauna qo. Ni talanoataki kemuni mada vakalailai, au kila ni o kemuni o ni gole mai dua na matavuvale rogo levu sara ena vuku ni lagasere. Kila da lagasere tu, au sa vakaraitaka, semati kemuni mada vata kei na matasere na Voqa ni Ua kei Davetatabu, na vanua cava o ni a ciqi kina i loma ya, e vica na katokatoni o cei soti e lagasere kina, kei na veimatasere o ni a lewena tu, me yacova sara mai na gauna o ni a vakaraitaka ni o qai mai curu na tabana ni ovisa, oti ya ni sa vakuwai tale na ovisa, ni sa qai tu e dua na siga o ni sa qai vakasamataka, o, keitou beka me keitou sa sasaga beka i Amerika. Ni talanoa mada vei keimami. Vinaka Tupe, vaka au vakaraitaka tiko na bogi vei kemudrau na noqu koro. E lima na matasere e lako mai kina, e. E lima na matasere mai na matai na Voqa ni Ua kei Davetatabu, na Mudre ni Cagi kei Naisogo Tokalau, Serau kei Mataniselala, Veitacini mai Naivisere, vata kei na dua na matasere, dua na nodratou matasere, dua na veitacini mai na koro na Kolo Drokadroka ni Lomaiborotu. E na koro. E na koro tarava i Kitei, e va tale beka ga na kena matasere se tolu. Na Vosa na Cagi naba dua, Vosa na Cagi naba rua, na Vula Serau ni Lomaikitei. Kei na koro o Dravualu e cavu mai kina na matasere oqo na Seniunicu na Qarawai, kei na iliuliu ko Inosi Kania na tavalequ mai na koro Waiwai o Dravualu. Keitou a lai lewena tale ga o keitou, sere mai Wale Tabua, se ko Varekoro. Ia, mai na koro, e lima na kena matasere, na matasere tauyavu mai na koro na Voqa ni Ua kei Davetatabu. Na gauna lai tekivu kina na matasere oqo, vaka vei au, au se qai kalasi dua beka se au se muri vuli na gauna ya. Ena via 82 beka se 83 vaya, e. Io. A ratou tauyavutaka o Samuela Waqabaca na noqu momo. O koya e qase vei keirau, o Joji Mawi. Koya e qase vei Seko Varekoro, o Semiti Turagarere. Vata kei na dua tale e qase vei keitou, o Josua Veikoso. Io, mai volume dua, sa cegu o Vei. Tou sa qai veitaumani tolu mai na lewe tolu, o Samu Waqabaca, Joji Mawi, Semiti Turagarere, me yacova na volume ciwa. Ia ni mai oti na volume va beka ni Davetatabu, Sa curu mai kea na matasere qo na Mudredrege na Isogo Tokalau. Sa kauta nona kena iliuliu tale mai o Josua Veikoso. Ratou lai veitaumani tale kina o Joji vata kei Samu. Ia. Gauna ya o Sekope kei Jeri rau se vuli tale tiko ga mai na koro ya. Keitou se vuli kece tu mai na koro. Lako tiko mai na, toso mai na gauna mai curu mai kina o ratou na veitacini qo, o ratou na Kuladrokadroka ni Lomaiboro. Dua na ratou kati ko Toni. Na veitacini qo. Toso mai, sa qai mai rau biu vuli o Sekope vata kei Jeri. Sa qai mai form kina ko na veitacini mai Naivesere. Vinaka, au vakamacalataka ga vale na matasere qo baleta na Naivesere, e levu na vanua e kilai kina na yaca qo na Naivesere. Naivesere mada ga mai Naitasiri. Naitasiri, Naivesere mai dua na koro mai na Yatu Yasawa, e? Io, na Naivesere, e na neitou itokatoka mai na neitou koro. Keitou na neitou koro kina mai Kitei. Io, keitou na neitou koro, keitou neitou koro mai Kitei, neitou tokatoka Naivesere ena mataqali o Digodigo. Io, keitou sa lai volai keitou, keitou sa lai bula i Tovu, sa kau na lai veiqaravi, keitou sa volai kea, keitou volai ruarua tu, io. Eratou mani vakabulabulataka na noqu ta levu na tamai Sekope Raikoro na neitou tokatoka, mani vakayacani kina na nodrau matasere o Sekope kei Jeri, na veitacini mai Naivesere, e? Volume 1, volume 2. Lako mai na gauna, mai volume 9, rau ni Daveta Tabu rau sa cegu o Joji vata kei Semiti. Via toro beka e lima na yabaki na kena sega tu ni dua na katukatuni tale e yaco mai na gauna ya. Au takoso mada. Na nodrau mai cegu ya, cava, rau sa vuta ga ni lagasere, se rau sa drakai, se. Io. Rau sa vuta ga ni lagasere, rau sa vawati, rau sa mani, na gauna ya rau se gone sara, rau se qai, rau sa vakacaca beka kina. Rau sa cegu ga, rau sa tu ga ena koro. Sa mani ni sega ni dua e lagasere kina, sa qai yacova na gauna rau sa tu kina o Jeri vata kei Jeri Vakawaletabua kei Sekope Raikoro, e? Sa qai lai viavia lima beka na yabaki kevaka au dina. Sa qai lai kauti rau o Samo, Mama Samo, ratou sa qai lai vuli sere. Ratou sa qai mai katukatuni ena volume 10 ni Daveta Tabu. Au se bera ga ni lagasere na gauna ya, au se tu ga. Se tu ga, e? Ia, au takoso mada, kemuni tukuna, e yaco mada ga mai na volume 10, ni se bera mada ga ni lagasere, ni se na tukamuni sa mai cegu tale, yacova na volume 9. Ia, na cava dou valata tu? O sega sara ga ni o dau via lagasere, se o lagasere tu, ratou to kacivi iko ga mo lewe na matasere? Sega, au se gone ga kina tu, e? Na gauna, na volume 10 ni Daveta Tabu ya, vaka vei au se qai vo 15 beka se 16 vaya. Io. Sa oti ya, sa tou lako mai na volume 10. Varatou mai lesu yani, sa cegu tale kea o Jeri, dua ga na nona katukatuni vua na Daveta Tabu. Lesu yani na koro, keitou sa qai lai tevu tauyavu mai na sere o kei Matini Selala. Sa qai lagasere mai o yau, yau sa qai second mai kina. Kena ibalebale, o kemuni na matasere sara ga o ni tauyavu kina, Serau kei Matani Selala. Io, ko meu lagasere, meu qai katukatuni kina, Io, e? Katukatuni kina. Io. Au tu mai na koro, au lagasere tu vua na Daveta Tabu, e sega ni katukatuni, au so na soqo mai na koro, so na ra dau lako ni so na vakailesilesi. Au sa lagasere tiko kina, au sega ni se katukatuni na gauna ya, e? Io. Qai matai ni matasere mo qai mai katukatuni kina na Serau kei Matani Selala, volume 1. Kei na volume 1. Katukatuni, ni second kina, cava soti na sere ko kilai kina na volume 1 ya? Na volume 1 na sere kei Linda. Ko sa qai vakatagitaki oti ya. Io. Io, io, qori keitou qai mai katona tale vua na volume, na best of Serau kei Matani Selala, e? Ia na matai ni katukatuni ko na Dodomo Sega ni Vakavotukanataki. Na sere kei Linda, na sere kei Sulu, ko na Adi Droka na Bogi. So tale na sere au sa guilecava, dua na sere kei Ilai Kuli, dua na turaga ni Tasiri. Io. Turaga minisita vakacegu, e? Io. Na volume 1 ya. Oti keitou lesu tale ki na koro. Na gauna keitou qai oti ya sa, okay, tou sa mada vana lagasere. Sa oti mai ya. Sa qai lesu tale mai karua ni katukatuni. Sa qai on mai ko na qai lako mai na ka 12, ka 11 ni katukatuni ni Voqa ni Wai kei Daveta Tabu. Kevaka da raica tiko na lagasere mai na koro ke. Vaka me o keitou dua tiko ga na vuvale, o Samu, Momo Samu, e? Keitou vaka me keitou veiveisau tiko ga qo, ia dua tiko ga na second, dua tiko ga na lead o Samu. Daveta Tabu, o Samu, e qiriqiri na muri ni cagi, na isogo tokalau. Ia koya e sega tale dua na matasere, qai laki lagasere vei na, e qiriqiri ga varatou na kakani wai mai na iTaisiri. Ia, mai na koro, koya e nona tu ga na Daveta Tabu. Oi. Io, nona tu ga mai na Daveta Tabu. E veiveisau ga nona domo tolu, nona lagalaga, e? Nona ukalele, nona rhythm, e veiveisau. O koya e dua tu ga. Oti a toso mai, te toso mai liu, sa qai mai vori, qai mai dua na turaga ni Wainibuka, neitou vuniwai mai na koro. O na turaga o Ilesa, o vuniwai Ilesa Naituku. Kevaka da na rogoca tiko na sere ni Daveta Tabu tale ga e lako tiko na gauna qo, e dua na sere au kerea mo ni bau vakarogoca, na sere ni qalo, nona qalo mai na koro. Na turaga qo, qo na matai ni turaga me vulagi e vosota na vosa bibi meu kaya, me qai lewena na matasere ya. Ia vei keimami tale ga na lagasere tiko mai na koro, e dua na matasere keimami taketaka tu me vaka me keimami lewena na Daveta Tabu, vaka ni matasere matua tu mai na koro. Kevaka ko lagalaga sere mai na matasere lala se dua tale na matasere, ko se bera tu lewena na Daveta Tabu, keimami vaka se bera tu ni dua tu na matasere, lagasere ya. Io, ratou mai katokatori kina volume 11, volume 12, sa lesi tale na turaga vuniwai qo, sa qai mai sega tu na katokatori ni Daveta Tabu. Oti sa au lako tale mai, sa mai tu i Lautoka, sa mai lagasere tale na Yatu Lau Vocal Group, mai vuli sere tale ga kina. Au lagasere tale ga vua na Domo ni Veiyasana, keirau vuli sere tale ga kina kei Jerry Vawaletabua. Au lai qiriqiri tale vua dua na matasere ya na Sipi Lo Trio. Na matasere mai na FSC mai Lautoka. Au lai qiriqiri kina. Ia, oti au sa qai yaco na gauna, sa qai keri au kina o Samu me keirau sa laki tomana na Daveta Tabu. Kena ibalebale sa vica mai na yabaki ya, vica mai na katokatoni, sa qai mai donui au qo na Daveta Tabu na yabaki ya, sa 98 beka se 99. Sa yacova na volume vica au sa qai mai curu rawa na Elite, Daveta Tabu. 13. Volume 13. Io. Daveta Tabu vica taucoko na kena volume? E 14 mai vei SPR, na vaka me keda na ka wili tiko o SPR, e. Baleta o Prosira ko sigi vaka me, o Prosira vaka vei e tolu beka na katokatoni se va, ia vei SPR e 13 kece na katokatoni, 14. 14 na katokatoni. Sa qai mai donumaka kina e rua. Sa qai mai lagasere donumaka o ka volume 13. Keitou qai mai, oti au qai lai kauta mai dua na gone ni Ba, na gone, o ratou na gone ni Ba qo, e ratou susu tu ga mai Cicia mai Lau. Mai Mabula, o ratou na Driso, e. Io, au lai kerea, keirau mani gade voli mai kina kei na vugoqu qo. Keitou mani lai katokatoni sara vua na volume 13 ni Voqa ni Wai kei Daveta Tabu. Keirau vuli sere ruarua kina kei Samu Waqabaca. Oti ya keirau sa qai lai cakava dua na katokatoni livaliva vei SPR tale ga. Na mai cava i kea na katokatoni ni Voqa ni Wai kei Daveta Tabu. Oti ya sa keitou qai tosoya tale vakalailai na Murinai na Sigatakalou. Sa qai mai tosoya tu o Jerry na Sere kei Matanisalala. Au na Sere kei Matanisalala, au lagasere ga na volume 1, volume 2, volume 3. 4, 5, 6 au sa sega ni lagasere kina, e? Ia, ia, au ni se tiko mai na koro ni vakaraitaka ni sa lako mai Suva, e? Daru na turaga kei na marama, daru vukei na gone yalewa, dau vulagi tiko Bolo Sorowaqa. Turaga ni Tauba ena itotoya mai na yatu Lau. Au sa vakaraitaka tiko, sema tu na yatu Yasawa, ratou tukuna tiko qo ni lai kau mai dua na turaga ni Ba, ni sa rawa ni kila vinaka tiko ga na vanua ga ya, lai sio voli kina na noqu father qo. Rawa kina na isema bula oya. Se bula sara tiko ga na gauna. Tou rogoca mada na nodratou katokatoni. Qo na Serau kei Matanisalala, oti qo da na qai veitomani tale na noda veitalanoa. Dua ga na nodaru cegu lekaleka, tou rogoca mada na sere qo. Au vakabula tiko mada ga yani vei Laveti Bale i Suva, bula vinaka, Diva Tuwaqa, Watson Koroiwasa, Tikina Toni Naresia, Rosie Posi, Rodney Tavola mai Seattle, Vuki Raf, Skipper Niulevu. Vakatale kina vei naita Eleanor Vatoga, Triza Jones, D Lady D. Sega ni levu tale ga kina o ratou na girls mai Australia, Malalaga Vesi. Bula vinaka Ilaisa nodra koro Dredregasa, Racheli Rocobitu, bula vinaka, Sevu Radrodro. Qo na Radio Bula Duavata ni bula. Sivi toka vei keda na 4 na 19 na miniti, Radio Bula Duavata, sere mai Vakawale Tabua, kei ratou na matailolo totoka na Serau kei Mataniselala. Dodomo sega ni vakavotukanataki. Turaga tou veitalanoa vata tiko qo, koya e second tiko ena matasere oya. Noda vulagi Bola Soroaqa, ra vakaraitaka tiko mai Tovutotoya mai na Tuilau, au sa qai vakasamataka ni tomani na nodatou veitalanoa, kena ibalebale. Kemunu, mai Totoya sa vala tu beka ga kina lagasere se, kaya ni lima matasere mada ga mai Tovu, vica tale na matasere, via walu se ciwa, ya na nuga o Totoya, e. A tekivuna ga mai na revolution qo ratou na voqa ni o kei Tavita Tabu, Samuela Waqabaca. Sa qai. Sa. Dua na mai na koro kete ia lako mai kina dua na matasere i liu ko na Vosa na Cagi naba dua ko na Tokalau Tiko Voli Kina. Ratou a katona kina na sere, a se matasere ko na dua tolu, ko na matasere makawa vaka na Seatura, ko na Tidididing, ko na, Ia. Ia. Mendelini kei na ka taucoko. Ia, vaka me sere, io. Oti lako mai na Vosa na Cagi naba dua, oti ga, sega, oti sa on mai na Daveta Tabu ya. Ia na Daveta Tabu qai on mai ya sa lako sara ga, sa vakacagicagi sara ga mai na gauna ya, e. Na 85 ya, me yaco na nodratou volume lima, ko sa na volume, ko sa qai kauti iratou cake. Ko tiko kina na noqu vakawati na ko mai cikeva tiko ga vei au. Ko na katukatuni a volume lima ya. Io. Ia, o ni vakaraitaka tiko ni qai mai sema ena ka 12, 13 katukatuni ena South Pacific Recording. Io, ni lagasere ena matasere o sa qai vakatagitaka oti qo. Ia, o ni vakaraitaka tiko, kemuni tiko voli ga mai na koro. Na lagasere ga sa qai kauti kemunu mai Suva, se na lasa, se dua e wakuli kemunu mai na koro, nu lai yasa cakacaka, se cava? Sa, au a sa tu i Suva, au sa qai dro lesu i na koro. Noqu sa rogoca tiko ga na lagasere, au sa mani dro tale i na koro, au lai tiko mai na koro. Me yacova noqu lako mai, ia. Au mai katukatuni na volume dua ni mai Mataniselala, au lesu tale. Lesu, kena ikarua, sega, dua, rua, au lesu. Au qai lai lesu mai. Sa tiko mai noqu, sa bucina mai noqu vakasama o yau, sa lai raica na dredre ni tu vua na koro, e. Au qai katila qai lako mai noqu vakasama, au qai vakasamataka au na lagasere, koya e sega ni dua na cakacaka tudei. Koya e vaka me nomu part time job tu ga na lagasere. Kila e, ni na cava na nomu lagasere, kalougata me baleta kevaka da raica na veimatasere tu levu na kalougata au qai mai vuli sere. Bau tiko kina na noqu iwasewase vua na ka ni Fiji, na ka ni FIPRA, ko na ka ni Fiji Performing Rights, ko na composers, e? Io. Ia kevaka da qai raici ira tale na lewe ni matasere, ko da lagasere vata ira, sa cava sara ga kea, cava ga na katukatuni, a cava kea o ira. O ira nodra ga ko na ilavo ga e dau rawa mai vua na, ni oti dua na katukatuni i liu, na dau katukatuni vei SPR, ni o katukatuni oti, soli vei iko dua na ilavo, mo taura advance taka. Ia, na ilavo ya au na qai sauma, na gauna ya se $7, $9, dua na cassette. E $1.50 ga nomu dua na matasere, qai vakasamataka na $1.50 ya, mo na bokoca rawa na nomu 2000 se 2500 ko taura, se 5000 beka. Oti ya, sa boko oti ya, kena bula sa qai nomu royalty. Ka? Io, au sa qai vakasamataka au kevaka na lagasere. E nona ga koya ga e vuli sere tiko vei iratou. Ena nona koya, baleta ni lavo ni vuli sere. Koya na lako tu ga. E au sa tu i ke. Na noqu ilavo ni vuli sere, e taura tu mai o ganequ koya qase mai Viti. Na vi Noveba, na veiyabaki e lako lai taura mai noqu cheque vei iratou na ka ni volaivolavola ni FIPRA mai Viti, e? Io. Kena ibalebale, kevaka ko na vuli sere, kevaka o nomu na matasere, o iko rawa ni qai benefit vua na ka. O ra qai nomu kina e dua na ka mai na lagasere, e? Ia, kevaka iko lewena ga ni matasere, o lagasere wale ga, ena sega ni dua na ka nomu, ya na ka qai lako mai noqu vakasama. Au sa qai vakasamataka, au kevaka au na lagalaga sere tiko ga, meu lako ga lai katukatuni lesu mai, mai tu tale tu vua na koro. Sa koya sara tu ga qo. E? Au meu sa lako i Viti Levu, meu sa na lai vaqara kina na noqu bula. Au sa raica tale ga keitou le tolu na veitacini, sa rauti rau na rua mai na koro, au meu sa toso, meu sa vaqara na noqu bula. Sa mani toso mai Viti Levu, sa qai mai vaqara cakacaka tu, tu pe. Lako mai Viti Levu, mai vica tale na katukatuni. Sa ratou lako sobu i Lautoka o Sekope, ratou sa lako i Vuda, ratou sa lai tauyavutaka na hotel na First Landing Resort. Io. Oti au sa mani lako sobu i Vuda. Keitou laki cakacaka mai na First Landing. Oti sa toso sara tiko, sa lai musu kina na FNPF, e? Ya na ka au raica tiko mai o yau, e? Ni o cakacaka, oti nomu cakacaka, taura nomu FNPF. Ia na lagasere, ni oti nomu lagasere, o tauvimate ga kina, au suru ni kaya mada, e? Ia, kemuni vakila tu qo na lagasere mai gauna balavu, au via 20 vakacaca na katukatuni au lagasere mai kina. Via 20 vakacaca tale ga na yabaki. Voleka ni 30. Se voleka ni veimama ni yabaki noqu bula, au lagasere tu mai. Ia. O raica qai vaka me tauvi keda kina so na mate, o mosimosi na mabuda, na vuku ni lagasere, na ka. Ia, au sa qai kila, au keu vaka au na cegu na lagasere, sega ni dua sara na ka au na taura kina. Sa qai saga meu mai cakacaka, au qai vakasamataka keu na cakacaka, na oti noqu cakacaka, au na taura dua na ka ni cava noqu cakacaka, ke bale FNPF. Vaya, e? E, au sa kua tale lako mai na koro, au qai lako mai ya pe, au sa viritaka sara ga na vatu, au na sega tale ni lesu mai na koro qo. Oi. E. Au sa toso sara ga mai ya. Noqu lako mai, sa mai cakacaka. Cakacaka tiko, sa musu tiko na FNPF, vica tale na katokatoni ni kea, keirau mai oti sa keirau sa qai mai sota kei koya na nomu marama tau. Oti ya lako koya, lai cakacaka koya i Suva, keirau sa veikaulesu tale i Suva. Na 2000. 99, 2000, e? Ia. A yaco sara ga ni Suva, dua ni sara na ku na 2000. Io, ku ni 2000. Koya? Ia. A caka na ku. Ia, o ratou na ni tu lala, o ratou Sekope. O ratou sa qai dau lako tiko laki lagasere tiko na station i Samabula, e? O, station io, na bure i Samabula. Na station sara ni ovisa, na gauna ni operation levu ya, na 2000, na ku. Ia. Ratou lai lagasere tiko na Sekope, o Paula Sustani, o kila, o Paula ni kina kila i Paula Sustani. Koya tale ga mai second vua na Serau kei Mateni Selala. Vica tale na katokatoni ni mai na koro e katokatoni kina. Sega ni wani uci na qarawa ia lagalaga tale ga mai kina na volume 4 beka. Ia, o tavale Rupeni Jani, o Inosi Kania, koya nona na Seniua. O Samu, Momo Samu Waqabaca. Kei na rua tale na gone mai na koro. Au sega ni dau lako i ke, au sega ni dau, baleta au sa qai lako ga mai Lautoka, au yaco ni Suva, e? Ia, dua na mataka o keirau tiko i Vatuwaqa. Au qai kidacala sa kacikaci o ni tu na, dua na turaga vosa tu cake tu i tuba. Au dolava vakakatuba, dua ratou turaga vosa ki soko cake tu e vei. Io, ko dau liutaka tiko na public relation, o turaga ni Vanua Levu. Io. Io. Dolava vaka na katuba, au raica ko koya, e, dua saka na leqa. O nomudou sa mai vesu. Mo sa lai vesu. O nomudou sa mai vesu. Ia, ni gauna tu ni curfew, e? Ia, ia, gauna ni curfew. Ia. Ka koya, cava na lako, ko na lako tu mai ni na bogi ni sa gauna ni taimi ni me cegu na veilakoyaki sa lako ga. Sisili, vaisulu. Sa sisili, au vaisulu, keirau sa veikau mai. Au nanuma sara au sa mai vesu. Noqu kau mai ya na police headquarters se tiko e vua na Sukuna House. Sa lako mai kea sa mai soli vei au na iVola Tabu, meu sa vosa bubului, meu sa ovisa na siga ya. Oi! Io, dau levu era dau kaya, o, kemudou curu vakavanua na ovisa, sega, keitou sega ni kerea vua na, keitou a sega ni kerea na curu vua na ovisa, se keitou a kerea na uniform ya. E? Keitou a lako ovisa sara ga ni me keitou mai curu vua na tabacakacaka. E, iko nomu lako kautu ya, au sega ni kila ni o sa lai vosa bubului sara. Au sega ni kila, au nanuma tiko ga, au e dina tiko ni o turaga vosa ki soko, sega tale ga e dredre, me ni serious sara tu na ka koya, na gauna sa curfew, sa tabu na veilakoyaki, au qai veilakoyaki tiko iko. Sa lako mai, au sa mani vakamumuri tu mai. Lako mai sa kele vua na Ratu Sukuna House, keiratou sa cabe cake. Ka cana i cake. Sa keitou curu sara vua dua na rumu, sa tu kina o dua na turaga ni Serua, o cei na turaga ovisa qo. Sa turaga curu ena loma qori, vakarorogo na ka na tukuna vei iko turaga ovisa. Qo curu mai sa vakabula mai, sa tukuna o koya, o iko kila tiko nomu sa kau mai qo, sa na mai vosa bubului mo curu vua na ovisa. O ratou na nomu ilawalawa, o ratou sa on tiko qo. E, o ratou kece na lala ya, ko ratou kece a dau lagalaga sere tiko mai Samabula. Sa vaqo, sa au sega ni via curu ena gauna ya, e. A soli vei au na iVola Tabu, sa vosa bubului, sa soli sara na noqu naba, sa lako sara ga i kea. Au sa mai ovisa tu yani i Tupe. Keitou sa mani lako. Keitou sa qai tauri mai na, keitou tauri baleta na raica o turaga ovisa Savua, ni rawa ni vakayagataki na lagasere na veivakaduavatataki koya caka na 2000 na oti na vuaviri, e. Baleta laurai na gauna ya dua na ka na nona veitawasei na tabacakacaka ni ovisa kei na lewe ni vanua. Vakayagataki kina na matasere qo me semaka na kawakawa ya. Na viri kawakawa. E viri kawakawa, io. Ni keitou dau lako, keitou sa mani lako, keitou matai ni yasana keitou lako, nona iTasiri. Keitou dau lako ni kea, lako ni kea pe so era lako ga vaqo, sega ni dua e kauwaitaki keitou. Na gauna ya, kila na ka caka vei ira, na gauna ya. Me na ka ra lai vakaitavi tu kina na mavoa, na mavoa, io. E mavoa bula tu vei ira na ka, kila. Me na ka ra sega ni kila, me na ka ra sega ni nanuma ni ra na yacova, ia na so ga na tamata ra veisumanataki ira, lai cakava tu ya, e. Keitou sa qai dau biu, tolu na koro, dua na siga. Kevaka o sa lako vata na lagasere kei na saumi yaqona qori. Lagasere, saumi yaqona, pe. Vakasamataka ni dua na koro mai Naitasiri o Tubarua, e tiko i cake. Sa kucitaki a mudou kanikani na lala ovisa qori. Ni keitou yaco ni keitou taubale mai Sawanikula. Ia. Keitou qai takosova 21 na Wainimala, keitou qai yaco cake i Tubarua. Tubarua. Keitou yaco yani 12 beka na bogi se vica. Ia keitou nanuma keitou lai cegu, sega, sisili oti ga i na hall, caka tale lagasere. A dina. A voleka ni mi na moce mi na yadra qori. Ia. Ia keitou qai raica Tupe e dua na cakacaka vinaka. Baleta e kauti ira mai na lewe ni vanua. Kevaka ra mani sa lala tu na hall, sa o keitou ga, turaga ovisa, turaga ni koro. Ra lako ga o ira na lewe kei liuliu ni yavusa. Ia ni gauna ga e lako kina na sere, e kauti ira mai, e. Oso mai na hall. Na gauna ga me oso kina, oso kina qai dau namuraki ira o turaga ovisa soko. Vaka tiko ya. Vaka tiko ya na kena icakacaka. Keitou vaka me keitou lai kaciva tiko na lewe ni vanua, e. Ia. Vaka me dou lai uvuca tiko na davui. Uvuca tiko na davui. Ia, e dua na cakacaka vinaka. Ia, sa ko koya ga ya. Keitou ni tou taga ni, ko na taga ni sote ni ovisa, ko na dodonu me tiko na notebook. Na notebook e taga na taga ni torosese, na butterfly e taga na taga ni sote. Ia. E. Levu ni ma. Oti ga. Butterfly. Oti ga, butterfly. Wa. E vica na yabaki nomudou cakava tiko na cakacaka ni viri kawakawa oqo, nomudou lagasere wavoki? Kena ibalebale dou sa tara sara na veiyasai Viti ya? O Viti kece sara ga Tupe. Vo ga o Lau, baleta sega ni vakacacani na, sega ni o Lau, Lau mai Viti, sega ni vakaitavi vua na galala, e? O na Yasawa ya, o Kadavu. O na Viti Levu, Vanua Levu, keitou lakova kece. Sa dina. Na colo, na baravi, na kena veikoro taucoko. Kena veikorokoro, na veiyanuyanu ya mai Mali, ko na veiyanuyanu i Vanua Levu ya. E vica na yabaki nomudou viri kawakawa tiko ya? Lima na yabaki. Butu. Ia. E koya, e au mada ko donuya, lima na yabaki, au sa rauti au sara ga vavinaka. Sa rauti iko mai. Au sa fiu sara ga. Au sa fiu sara ga. Kena ibalebale lima na yabaki nomu tiko na tabana ni ovisa, sa lakolako, e cava, au sa kila ga sa rauti au. Lima na yabaki noqu tiko vua na PR, na PR. Ia. Na sa saumi yaqona, na lagasere, lima na yabaki. Kena ibalebale sa vaka mo saumi tu ga mo lagasere saumi yaqona. Ko sara ga qori, e dau oti keitou lai yadra, so na gauna keitou biu keitou lai yadra. E keitou lako sara tu ga na tabana ni veivakaduavatataki, na ka ni reconciliation keitou a curu kina, e? Ia. Vakasamataka Tupe, me qai ko lako tu so na vanua ya, me keitou sa lai sa sega ni yacova na gaunisala. Keitou sa qai dau biliga na lori, me keitou yaco ga i vanua. Ia. Keitou sa qai bili tu na lori. E vinaka ga Tupe. Keitou lako tu, keitou dua tiko ga na vanua, e. Keitou veiraici ga vaqo tavale, o momo. Ta, o, ke mani dua e vakabesebese tu, raici iratou na kena vo, keitou sa dau veilomani vinaka sara keitou toso. Na gauna e tubu kina so na veivosaki ca, ia. Sa isaluaki tu ni lako, sa oca, e. Io. E lima, 2005, au sa vakila sara ga vei au, au sa rauti au qo. Oi. Sa rauti au sara ga i ke na lagasere, au sa vakila vei au na domoqu, au sa rauti au. Sa vakila vei au na noqu icegu. Cava sa qai cakava? Sa qai kerea vei turaga ni ovisa ki Soko, au sa vuta ni ovisa. Vola sara ga dua noqu ivola, io. Sa vola dua noqu ivola, au, meu sa kerekere meu sa lesi sobu i Lautoka. Oi, baleta ni nomuni marama sa tiko mai Lautoka. Sa lailai, veitinani tale ga. Sa lailai, sa lailai tale ga na gauna vata kei na veitinani, sa levu ga tua. Se cava? Lako. Vakavula, ni keitou tu ga i Viti, keitou vula vakavula tiko i veikorokoro ya, vakavula tiko e Sanau Tailevu, keitou lai vula rua beka, vakavula e Naitasiri. E keitou tu ga i Viti. Keitou rawa ni lako ga mai Suva, keitou mai dua ga na siga, siga lako ga mai na Vakarauwai, Siga Tabu, Moniti, keitou sa lesu tale. Au sa kerekere vei turaga ni ovisa, au sa lako, sa kaya o koya, iko sa sega ni via lagasere, au kaya, au sa rauti au sara ga vavinaka. Sa dina. A rauti au sara ga, io. Au sa kerekere ga meu lesi ga i Lautoka, meu sa lako vua na station. Okay, au sa lesi i Lautoka. Station Lautoka, io. Lako i Lautoka, lesi i Lautoka, keirau mani veisau kei dua, lako mai dua i Suva, au lako ni o yau. Lako ni au sa qai lai cakacaka ina station mai Lautoka. Lai yadra tu na vica na police, police ka, lai jointaka na operation team. Sa lako tiko mai, ia, au lesu tale mada pe. Ia, mai na noqu vuvale mai na koro. Sega ni dua na ituvatuva, baleta na dua na vanua dau na qai lai cava kina, e, na nomu taro tiko mai. Sega ni dua na ituvatuva mada ga ni vuvale me na dua me na mai tu i valagi, e. Baleta laurai na ka e rawata na dua na neitou vuvale, keitou sega ni vuvale rawa ka, sega ni dua e cakacaka vinaka, sega ni dua e vuli vinaka. Na rai sa tiko ga mai na koro, ya na rai au qai tovolea au meu vuraka laivi na rai ya, o yau meu toso, e? Au sa qai toso mai, toso mai, toso mai, toso mai. 2010. Se 11 au qai vakacegui kina mai na tabacakacaka. Na gauna ya sa lako mai kina ko na lotu New Methodist, ko sa curu mai, me mai vakailotutaki tale ga kina na tabacakacaka ni ovisa. O, ke malo sega ni duavata na nodratou lako yani na. Io, au sega vakadua ni dau lako vakadua na lotu. O, Oi, me dou sa dau tukuni vei kemudou tabacakacaka ni ovisa mo dou sema. Io, gauna ni lotu, gauna ni lotu, sogota mai na police post, lako i lotu. Vaya. Au sa qai dau vakasamataka, au na lotu qo e caka mai vale, qo e vanua ni cakacaka, e? Io. So sa mani, au dua na yakavi, au yadra toka na police post Tavakubu. Au voleka sa toka na 6, au sa na lako ina noqu kovula, tukuna o koya, biuti ira na kuila, lako ni na station ni lotu. Sa lako ni dua na qiri, dua na ripote mai voleka i Abaca, kevaka o tauri Tavakubu koro rawa. Io, Tavakubu koro. Na bulubulu, o na qai yaco cake i Abaca i cake. Abaca, io. Au qai lako lai raica mai na ripote ya. Sa tole i lotu. Au sa sega ni lotu. Taubale qo, mo taubale na bogi qo. Qai vakasamataka taubale, au takoso cake na bulubulu, e? Io. Qori o sa, o lakova na report qori vuku ni nomu cakacaka, se o sega ni vinakata mo lai lotu? Cakacaka, baleta e bibi vei au ya, e bibi cake, baleta kevaka na dua na ka e yaco, na ka ya au qai mai tukuna vei noqu kovula. Vakacava ke qai au lako yani ki lotu, dua na ka qai yaco ina vanua qo, dua na veivala, se dua na basubasu, se dua na laba. O cei nona responsibility ya? O iko se o yau? Qo e noqu, baleta au yadra, au menataka tiko na police post na siga ya, e? Oti au sa lesu mai, sa yaco mai noqu kovula mai na lotu, dua na marama, kovula marama. Sa tukuna o koya, lako ga o koya na rumu, volavola, lesu tale mai, sa koya sara ga. Au suka na 11, Tupe. 11 au suka i vale. 7 kaloko matailalai rau sa tukituki, rau na, au sa rogoca na tukituki. Rau ira mai vale, rau raica ni ovisa, rau vakainifomu, sa duri mai. Soli sara ga vei au matanikatuba i vale, noqu ivola ni cegu. Baleta ga ni o sega ni lotu. A? Baleta ga ni ko tolo i lotu. E, rau se bera, rau se ni vakamacalataka. Dua na satini turaga ni Idia, dua na turaga ovisa turaga ni Idia. Ka Idia tagane satini, koya noqu kovula, noqu PO mai Tavakubu. Sa tukuna ga o koya vei au, vosota sara, o yau sa kauta ga mai qo. E? Sa via vakasafe-taki koya, me kila koya, tukuna koya, via tukuna koya, au sega ni vola na ripote. Raica? Ia o koya sega ni tu na police post na siga, ko noqu kovula koya kadua, koya na marama, e? Ia oti au sa taura na ivola. Na ka sa qai lako tu mai noqu vakasama, noqu ni sa cegu qo, e leqa kina noqu matavuvale, na noqu sausaumi, na noqu rent, na ka kece. Ia. Meu cegu wale tu ga vua na lotu ga qo. Sa qai waraka ga me mataka au siro sobu na station. Au lako yani dabe toka o OC, au taura ni OC. Kaya koya, au kaya vei koya, cava au cegu kina? Qai kaya koya, lako lai tarogi DPC. Au siro sobu i police post i Sele Park, tu i kea o DPC. Oi, tukuna o OC. Ni sa tukuni ga na lotu, lako mai lotu. E? Io. Kua ni o dau beca, sa solia e dua na lewa mo lako mai, biuta na police post, lako mai. Okay, okay. I vei o DPC, kena tiko sara mai Sele Park, au lako vei DPC. Au tarogi koya, cava o cegu kina? Au kaya sara, o iko qo. Io. Tukuna mai o OC, iko sa curu bibi tiko valenibula. Raica mada, era sa rua na ulubale sa lako. Sa dina. E, ia na ka qo e vakasamataka tale o Tupe, e sa saini tu o komisina vua na ivola qo. E saini tu na gauna cava, e bogi tiko na vanua ya. Mataka lailai 7 au taura na ivola. Gauna cava e saini kina? Raica. E na veivakalolomataki e caka tu na gauna, e? Kena ibalebale sa saini ga o ko Savua, sa qai photocopy-taki tu na ivola, biu tu. Dua ga, e, sa keimami qai dau veiwalitaka tu, na siga sa tukuni mai ni au sa 55, e? Kila? Sa veiwalitaki tu. Iko sa 55, io, sa taura tu noqu ivola, noqu ivola ni cegu, a lima, noqu ivola ni 55 qo. E, oti mai ya, au sa mani, au kaya sa donu, vinaka vakalevu. Au kaya vata ga ni o ni tukuna sa dua na ka na veiciciyaki nomu vakasama na gauna ya, Bola. Na, ko sa vakaraitaka sa ka lalai na gone, sausaumi, na ka taucoko. Baleta ga na nomu sega ni lai lotu. Io, kila na ka taucoko e tuvatuva tu ga ni Kalou. O sa, cava sa qai cakava tu me dau bula kina, cava sara nomu sa vakasamataka. Okay, au sa saga mada i Amerika. Au kila ni sa totolo sara tiko na toso ni gauna vei keda. Okay. Au sa mai tu i vale. Au sa qai vakasaga tu o lai security. Security mai, 2011 beka, 12, 13. Lako o koya qase vei neitou na e tiko mai Igiladi, ratou British na watina, na sisi kina qo. Vakasucu lailai, kerekere me lai veiqaravi neitou na, au kaya lako, lako, lai veiqaravi. Ono na vula. Sa toka i veivuke tu vei keitou vakatamata. Sa mani kaya mai o, sa gauna ga au cegu kina. Sa mani kaya o rau na noqu momo kei noqu nei, o nona tubutubu o noqu na, e, neitou na. Noqu, o Ratu Isogo Wai kei nona lewe ni vale, me keitou sa toki yani, sa lai tu vata kei nodratou vale. Keitou sa mani toki kea. Mani biu na vale keitou a rent tu kina, keitou sa lai tu kea. Suka kece na neitou, na washing machine, na ka kece keitou taura mai Hut Purchase mai vei, e, suka kece. E fresh kece, baleta sa veisau na sauma, au sa biuta kece me kau. Koti ni co, na ka kece e kau. E vakadua, sa lai dua tale tekivu tale qori. Tekivu tale qo. Sa lai tu qo, sa tu sara ga vakararavi, ka? E. Ia, sega vakadua niu via yalolailai kina, au toso tiko ga, au masulaka tiko vua na Kalou, e? Toso mai, oti lako mai ya. Au sa qai, sa lako mai neitou na i Amerika, i England, lesu ya, lesu ya. Qai qiri e dua na ganequ tiko mai ra qori. Me tiko qo i Amerika? Tiko qori mai California qori, dua na ganequ. O Torika, koya qai vukei keirau. Qai tukuna o koya, brother, a cava sa vala, au sa mani kau sa cegu tu qo, sake tu qo, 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 kakua drau tovolea mada qo. Solia gona yani koya na link ni, keitou veitalanoa tiko ga, cakava tiko neitou na vua na computer, solia na link ni green card, valewena neitou na, me yacova sara ga ni submit taki. 2013. Okotova, e? Okotova ki na Noveba na vula dou apply taki kina, e? Io, oti ya yabaki 2014, keitou sa lako na email ni keitou sa dua vei ira keitou winitaka na green card. Sa dina. A kuititaki mo marau, e? Io, keirau sega vakadua ni tukuna vei dua. Sega mada ni ratou kila i vale, sega ni ratou kila mai Suva, kece sega ni kila. Keirau vunitaka tu ga, keirau sa qai sasagataka tu. Me yacova sara na gauna tu pe au sa lai volitaki kakana. I Lautoka? Lautoka. Na ika, tavuteke na ika, vaka koya e volitaki tiko na tauni mai na makete mai Suva, e? Io, na vaka na pasela, se? Pasela, io. Qai ubi me, qai olo vinaka me 2 na dola 50, 3 na dola. Koya vayaloka 3 sara na dola, e? Sa qai dau tawa vakadua na noqu tere levu. Tere levu. Sa qai dua na taxi, au qai dau sobu vua na Fiji Pine, nodratou office na Fiji Pine, au qai dau volivolitaki sobu. Commissioner Western, lako sobu oqo, yaco sara vua na police station. Sega vakadua niu maduataka se u, kila, meu lomalomaruataka tale. Baleta au sa raica tiko na ka sa rawa tu ya, e. Sa qai toso. Era na vaka mada qo. Ai, ko ga vaka uniform tu ni ovisa. Basa tale. Ko ga vaka uniform, ko ga vaka uniform tu ni ovisa, volivolitaki tu, au sega ni via maduataka. A? Iko sa kila tiko, sa kila tiko ni dou sa winitaka tiko na ka. Sa tovolea, io. Sa noqu igu taucoko meu na saga, meu na rawata, me keitou na vakayagataka na opportunity qo me keitou kua ni calata. Oti ya keitou sa qai, keirau lako, oti ya report taki au rua na marama ya. O rau volitaki kakana na ika dina, ika vakalolo. Rau sa raica o rau ni sa voli noqu ka, rau report taki au. Ia, dua na turaga caka, dua na cauravou cakacaka na ka ni Ministry of Health, keirau qai veikilai. Tukuna sara o koya, solia mada vei au dua na pasela qori meu tovolea. Tovolea ga o koya, kana vinaka o koya, volitaka, volitaka. Volivolitaki mai ya, sega sara ni cici vinaka, rawa kina vakalesu na ilavo. Au lako mai dua na qiri mai plantation, au lako rai lagasere. Lagasere mai plantation, keirau lagasere vata tiko kei Wame ko na leka. Io, oti mai ya, lesu tale mai, dua tale na qiri mai Mana, au lako i Mana, lai lagasere mai Mana. Oti sa qai lai vodo neitou na va na Reef Endeavour me soko, me soko. Keirau sasaga tu ga vakaukauwa me keirau rawata na ka qo, e. Sega ni keirau kerea e dua, se keirau via kerei ira mai na tui ke, sega. Keirau cakava lo, cakava sara tu ga na neirau sasaga vakai keirau. Ia green card ya, sa lako mai dua na gauna, sa na gadrevi mo dau cakava na medical, na ka taucoko ya, e? Koya na ilavo ni sa qai sasagataka tiko ya. Io. Ia na ka ga e vinaka kina pe se sau vinaka ya, e? Na gauna ya, na gauna qo na medical sa sau levu sara ga vei ira na gone. Na gauna ya na medical keirau ga vaveiwatini keirau caka na neirau, o ratou na gone sega ni caka. Sega ni caka nodratou medical. O ratou kau ga mai na ivola lalai ga ko dau soli mai valenibula, vola ni raici. Ia, ia, ia. Ia koya ga kau mai sa biu vata kei na neitou ka taucoko, e. Keirau ga keirau police clearance. Oti keirau sa qai lako mai, keitou sa qai caka mai ya, caka na neitou na. Sa kaya vei koya liu, ni cakacaka qai ko vakauta mai neitou vodovodo. Sa mani liu mai o koya September 2015. Sa liu mai o Mrs Sorowaqa i Merika. Sa liu mai. Io. Na September. Keitou sa qai tu yani kei iratou na gone, au sa qai raici, qaravi iratou tu yani. Au sa lai cakacaka tu na tabana ni wai ya. Cakacaka na tabana ni wai na siga, lagasere na otela na bogi. Sa qai cakava toka, vakatoka ya. Sasaga toka ya, pe sasaga toka ya. Me yacova sara na Lotulevu, au resign na Lotulevu, tabacakacaka na ka ni wai keitou la vuka mai na Vakaraubuka. Sa qai vuka na kakana lailai. Kemudou sa vuka mai ya, dou sa vuka ga mai vakaveitamani, sa tiko kei nomudou na, se lesu tale nomudou na? Sega, sa tiko ga o koya ke, keitou sa qai vuka ga mai. Oi. Io, ka ni dou tiko vata kei momo ya, sa na vakacava nomu sa na tukuna vei iratou ni o resign ga, mo dou sa na vuka mai, ratou sa kidacala mada ga. Resign ga Lotulevu ya, mai caka toka ga, vakasaqara toka dua na kakana lailai, sa tara noqu ni, na cava qori, noqu sega ni sucu nikua. Sa lasu ya. Sa dai nikua ya. Yakavi caka na lotu, oti au sa vakacabora sara na neitou yaqona, qo na neitou yaqona ni kere veivosoti, neitou yaqona ni vakavinavinaka. Sa neitou yaqona tale tiko ni tatau na veitamani, keitou sa na vodo tiko ni mataka, keitou sa na lako i Merika. Sa rau kidacala tu nomu rau. Sa rau sa kidacala sara ga o rau na veiwatini qase. Au sa mate lomadrau, e. Ni mataka sara ga keitou sa na vodo kina me keitou sa lako. E. Keitou kana bogi siga, keitou saumi yaqona. Au vakavinavinaka kina vei Torika mai Ra, e. Kena ikarua, au via vakadeitaki ira tale ga na tiko mai Viti, ko ra sasaga tiko vua na green card, ni kakua tale ni lako vaqo. Ni kakua tale ni kauta vei so, au biuta tiko vakalevu na Facebook, e. Au biuta tiko vei rau ka ni cakava mai, qo na ka vinaka. Baleta ni o lako mai na green card, o na mai lima ga na yabaki o file tiko na nomudou citizenship vakaveitamani, e? Ia. Au qai kaya tiko vei rau, ni kakua ni vakarogoca tale na vosa, mo ni rogoci cei, rogoci cei. Keirau na siga, keirau sega tale ni rogoca dua vosa. Keirau vakarogoca ga na ka ga e tukuna na Torika, keirau cakava. Tukuna ko drau cakava qo, keirau cakava. Drau cakava qo, a koya sara ga. Keirau sega tale ni vaka qo, me tukuna ni vaqo, tukuna lai kauta mai na form, lai vaqo, kauta vei kaya cakava tiko mai vei MHCC, se vei dua na ka va, e? Oya, o nanuma tiko kemuni na vakarogo tiko mai, kevaka o ni cakava tiko na green card, o na lai sauma tale dua na ilavo. Ia nanuma tiko na ilavo mada ga ko na qai sausaumi ni na oti na, ke o sa rawata, na ilavo levu ko na qai vakayagataka. Ia na nomu cakava na nomu green card application e free. E sega ni o sauma kina e dua na ka. E. Tou sa mani lako mai Tupe, keitou sa yaco mai Amerika. Au mai vica na yabaki Amerika, au sega tu ga ni vakabauta niu sa ki Amerika. Isa. Ia. Kila, au qai, au ka ga au qai dau mosi tu, au qai kaya vaqo, kila, na Kalou, na Kalou ko sega ni raica na, sega ni raici iko i tuba. E? Tamata beka na raici au tu beka na noqu dau tu na Facebook, au dau volavola tu ga na ka me lasa tu, so na video au biuta tu e lasa tu. Ia, na Kalou e raica tiko na yalomu. E? Raica tiko na Kalou na yalomu, kevaka ko mani sulu vakavinaka, ko laki valotu na veisiga tabu, ko lotu, cava na balavu ni nomu lotu. E raica tiko na yalomu, na Kalou na yalomu. Kevaka e raica tiko na Kalou na yalomu ni vinaka tiko, nanuma tiko na, ena sauma na nomu masu. E? Keirau sa qai lolo vaka tu mai Pe, keirau lolo vata, keirau masulaka tu mai. Me yacova ni tou sa lako mai. Keitou lako mai, keitou sa mai walu na yabaki qo. Walu na yabaki, sa mai vuli ni rogo ni yalewa, sa vuka tiko flight attendant, sa tiko mai Texas. Sa vo tiko ga qo rua na gone rau vuli tiko qo. Yabaki sara ga qo, yabaki ga qo keirau sa qai mai file taka kina na neitou ka ni citizenship, keitou sa qai mai taura na vula sa oti. Dou sa kai Amerika sara tu ga qo. Kai Amerika tu qo. Na ilakolako mai qo, qai mai raica lesu tiko Tupe, na noqu lesu mai, noqu lako mai na koro. Sa qai raica, isa, dua na ka dredre levu au sotava mai, e. Mai na dela ni dravudravua, e? Na dela ni sega ni rawa ka, biligi tu ga, buturaki tu, au qai toso tu mai vakamalua. Na ka tale qai mai vakasamataka au, keu a, na lewa, na ka kece e tuvatuva ni Kalou, keu a sega ni sa kena ovisa, o yau se ovisa ga mai Viti qo. Sa dina, io. Vakatara na Kalou mo cegu vua na ovisa, mo saga tale e dua na vanua mo toso kina, me toso tale, me levu cake, me cecere cake mai na ovisa. E? Koya au cegu kina na, au sa mai tiki, au sa qai vakavinavinakataka, qo na tuvatuva ni Kalou qo mo cegu, mo sasaga tale. Keu a sega ni sa keva na ovisa, o yau se tiko ga mai na tabacakacaka ni ovisa beka se au sa, tale beka vanua au sa tu kina qo. Ia, tauyavu tale ga Amerika, e nomudou lako mai, sega tale ga ni rawarawa, e, dou sega ni rawarawa, Tupe. Keitou lako mai, keitou mai tiko vei, vakavinavinaka kina vei rau na veiwatini na tavale Miri ko rau tiko qo, Ili vata kei Tyson, keitou mai tiko kina Roma, loma ni vula rua. Keirau sa qai sasaga, au sa kaya kedatou me tou sasaga, me tou sa toso, keitou sa mani mai matai ni neitou apartment. Au dau rogorogo cake na mai tauyavu Amerika, e? Matai ni neitou apartment. Matai ni neitou apartment Pe, sega na davodavo, sega na teveli ni kana, sega na, vinaka na, vinaka ga na apartment qo i Amerika, ra tu na fridge, na ka kece va, e? Ia, ia, ia. Keitou tevu sara ga i ra na Amerikana, keitou kana tu vakaveitamani i ra. Ia. Oti ya keitou davo, tou tevu ga na meteresi keitou moce. Moce tu ga vaqo, keitou davo tu ga na lima na rumu, sega ni dua e davo na rumu. Sa na neitou na sa job tiko kina vua na agency nei tavalena qo. Sa qai cakacaka, sa lako, sa mani kaya au mo sa lai vaqara cakacaka. Matai ni vanua au lai cakacaka kina e Goodwill. E Goodwill, ia, ia. Ko ni volitaki ya, e, sa dau. Ia, ia. Na gauna ya o Goodwill se volitaki furnitures kina, se volitaki na yani vale, ia. Na neitou apartment, via rua ga na block, Goodwill, tolu. Oh, okay. Ia. Na matai ni neitou apartment, ia. Sa job tiko au. Lako sara mai, dua na siga lako sara mai dua na teveli kana, ka vou. Se rairai vou tu ke, tani Amerika, e? Na ka qai vinaka kina na teveli kana ke luva na yavana, ka? Oh, ia, okay. Me rawarawa. Io, sa qai suka na yakavi, lako mai me kauti iratou na luvequ. O, talanoa, Tupe, na ka dredre na mai tu yavu. Se bera ni dau kina nomu lori, a? Se bera. Keitou sa qai mai lako vakaveitamani, lai luvaluva na yava ni teveli. Noqu mai na dela na ratou ya kauta mai na yavana na luvequ. Keitou sa qai taubale tu mai gaunisala. E? Taubale mai gaunisala, keitou lagasere, keitou veidredrevaki tu mai, keitou marautaka tu ya. Yaco mai dua na teveli kana. Oti ya keitou sa qai lai canuma mai kena idabedabe. E? Oti ya sa qai, au raica sara dua na, so na cava na yacana qo, na OfferUp. Keirau sa qai lako lai kau mai na voli mai kina double bunk na kava ya sa qai mai caka na neitou cava. Na caka kina na, me sa qai mai bau vakaiyayataki neitou vale, dua na kena seti. Ia. Tauyavu. Qai vakasamataka tu pe, tauyavu sara tu ga na sega, sega. E? O so kalougata ra lako mai ra cakacaka vinaka tu mai Viti. Au sa mani, ka ga keitou qai mai tauri keitou toka noqu FNPF, au qai taura mai noqu FNPF mai Viti. Sa qai mai tauri keitou toka na loma ni viavia dua na yabaki. Io. Keitou sa qai toso tu mai kina. Sega sara tu ga na lori. Au pe tu i ke va na yabaki sega ni vakalori. Taxi tu ga keitou vodo basi tu. Au sa lako curuma vinaka sara ga na draki ni bula ena vanua oqo. Sa raica vavinaka, au sa kila oqo, au sa rawa ni keitou share vavinaka ke, au sa qai dua na lori. Au sega ni mai via mai saga vata tu na lori, de da raica tu na levu ni sausaumi, sa saumi mada na vale, saumi na lori, ka? Kalougata ko ra mai tu yadudua ga, rawarawa na nodra sega ni dua na, ko ra mai tu na gone, ra vuli, e. Ia, au vakavinavinaka kina, au vakavinavinaka kina pe nomudrau kacivi au tale mai nikua, da veiwaseitaka na toso, e. E so beka ra na rogoca, ra na tukuna, o, sega ni ka qo sa tukutukuna ga, sega. Au qo sega ni noqu nanuma qo meu mai vakaitavi nikua, qo na nomudrau teri au mai vata kei Watson. Koya au lako mai kina qo. Io. Au, kevaka e dua sara e taura vavinaka na ivakasala au talanoa cakava tiko, na rawa ni vakavure vakasama. Na noda sasaga mai, me noda toso. E vakasamataka au qai tu ga mai na koro, au sa vaqo, au sa toso. Au sa lako, au sa sega ni rawata na teitei, sega ni rawata na cola buka, au sa sega ni rawata. E meu vaqara tale dua na vanua meu lai bula kina. Ia noqu rai o yau a yaco tu ga mai Viti Levu, meu sa mai vaqara cakacaka ga tiko. Ia au vakavinavinaka vakalevu ni veivakarautaki tiko na Kalou. Mai tofi au tale mai ke. Ia au qai vakasamataka, kevaka au a sa kena ka ni lotu, o ka mada na lotu ya. Kevaka tu ni, au sa ke tu va na lotu. E? Na Kalou vata ga e qaravi tiko, au qarava tiko mai noqu vale lotu, au qarava tiko mai vale. E? Meu sa baci lai dua tale, dua tiko ga na Kalou, e duidui ga na kena iqaraqaravi. Ia. Nomu sa ke mai na tabana ni ovisa mai Viti, baleta ni ko tovo e lai lotu. Ko noqu tale lotu na bogi ni siga, baleta sa qai kena karua sa vica vata na lotu sa sega ni lako. E so mada pe lotu tu. E so ra tiko na lotu, era qito tiko na gone ni lotu, ra bena drevaki tu, ra cegu. Io. Io, kila ni na vakavure vakasama tiko vei keda na veiwekani lomani, Radio Bula Duavata, sa voleka ni mai cava tiko ni rau veitalanoa na noda vulagi Bola Sorowaqa. Turaga ni Tovu, Totobe na Yatu Lau. Da kila vinaka, lako mai na vuvale vakalagasere. Voleka ni tini tu na matasere mai Tovu, lagasere mai, a gole mai, a sa vanua na bula, sota marama ni Yasawa, tolu tiko na luvedrau, sa mani saki na ovisa, a mani volitaki pasela, a apply taka sara green card, qo sa lewe ni vanua toka, kei na nona matavuvale, ratou sa vakaitikotiko qo mai Gig Harbor, mai Seattle, Washington. Kemunu, au kila ni sa voleka ni mai cava na nodaru veitalanoa, ni sa lewe ni vanua tu qo, black passport ni Amerika, ni qai raica lesu tu na ituvatuva ni ka taucoko tukuni, ituvatuva tu ga ni Kalou na noda bula. Bolea mada e dua na bula. Sotava tu mai na dredre, ka na vakatalega kina me rawa ni sogota vakavinaka kina na nodaru veitalanoa ena ka vinaka nikua na Radio Bula Duavata. Vinaka, vinaka vakalevu Tupe vei kemuni ga na vakarorogo tu mai na yakavi nikua. Au vosa tiko ni qo, au vakila na dredre ni veika au lako curuma mai. Au boli iko na yakavi nikua, kakua ni beci iko, kua ni beca na vakatagedegede ni vuli ko yacova, kakua ni beca na dua na, kua ni o beci iko na yakavi nikua, sasaga. E sega ni yaco ga i, kevaka e sega ni cavacava ni bula na vanua da sa yacova, se na vanua da kaya da sa rauti keda kina qo. Eda rawa ni toso. Kevaka au mada, kevaka ni na rogoca na noqu italanoa nikua, au lako sara mai na koro, au tu ga va na koro, au sega ni vuli vinaka, au tu ga mai na koro. Ia au sasaga mai na noqu vakasama ga, au sa cakacakataki au kina, o yau meu toso. E? Da tovolea meda tiko na noda vakasama na toso. Meda kakua ni tiko ga vakadua, e? Au boli iko na yakavi nikua, kevaka ko sa ni dau raica tiko, au dau postaka tiko na ka ni voleka ga na nona Okotova, au sa dau biuta tiko va na noqu page, na green card. Green card, na green card. Kemuni na veiwekani, ni na noqu kauwaitaki kemuni tiko mai Viti. Da raica tiko na bula mai Viti na gauna qo sa dredre, sa dredre na cakacaka, sa sauca na cakacaka, sa dredre na bula. Au sa vakauqeti keda tiko yani, au sa masuti keda tiko na vakabibi vei kemuni na cauravou, goneyalewa, vakawati gone, ni dau gumatuataka na, ni sasagataka. Qo e dua na isolisoli levu. Ia meda kila tiko, Amerika e solia wale ga vei iko na green card. Na ka kece ni nomu lako mai, e nomu, e? Amerika nona itavi wale ga vei iko na card ya, na green card ya e solia vei iko. Na ka kece ni nomu dui lakolako mai ke e nomu. Ia, dua mada ga na tamani solisoli levu qo na green card ya. O mai tu kina ke rawa kina mai soli vei iko na cakacaka, o soli vei iko na ka kece ga, na nomu social security, na ka kece e soli vei iko. Ia nanuma tiko, 5 na yabaki ga na nomu green card, o sa rawa ni apply-taka mo citizen ni loma ni vanua qo Amerika. E? Au sa bolei iko tiko na yakavi nikua, kevaka o vakatitiqa, lomalomaruataka tiko nomu via vakalewena na green card qo, cakava. Yabaki tale mai qo. Na ka qo e lako tu ga e veiyabaki. Laurai tiko na green card i ke ni o keda na kai Viti e lailai na noda vakayagataka. Samoa, Toga, o Philippines, o ira kece veimatanitu qo e sa sivia. E? Au sa vakamasuti keda tiko mai Viti, na da sarasara tiko mai nikua, kevaka e vakauqeti iko na yakavi nikua, sasaga, sasaga. Dua ga noqu italanoa lailai pe. Dua na gauna sa caka tu kina na veimasulaki mai Viti, ko na gauna ni ovisa. Sa caka tale tu me vaka me vaqitoqito, e? Ia, dua na turaga, dua na noqu kai, turaga ovisa ko tauma dau kanawai o koya, kanawai. Dau gunu, e? Na siga, na gauna sa veimasulaki tu, ni o kele ni vakavukataka vaqo na kote, tamata qiqi, lutu i ra, e? Viritaka vaqo na kote, na cagi wale ga ni kote, mo vakila, mo buabua tu, vakila na cagi. Na kote ya lutu. Saute ko noqu kai. Aleluya, vakatoka o koya, e? E gauna na kila sa sili mai loma, e sa caka tu ga me vaka me veivakamurimuri. Me rawa ga ni ko donu tu kina kemu irairai, veitalia, e? E. Oti ya, vaka mai qo tale ni ko kemudrau rabali yasana ko e sautu ga vaqo. Sa laki ko tale sa ka qo sini bale rawa, qai viritaka mai vei koya na kote. Nona viritaka vaqo na kote, qai tau i mabui noqu kai. Nona tau vaqo, vacu, e koya dau kidakida cala o noqu kai. Nona tau ga ni koya na kote, kei nona vacu. Oti ya qai rai vaqo, qai raica ni kote ni kilai. Sa qai bale sobu vamalua vaqo, qai sa ni kote. Sa vakatautauvatataki. Me laki ni dua na turaga ni Rewa, bili ga na yadra na oteli, ni sa qai brace na yavana i muri, me brace tu, e. E. Bili vaqo oteli, ni sa qai brace tu yavana i muri. E. Ni gauna sa mani davo sobu i ra o koya na turaga ni Rewa, qai raica koya, qai qara vuki tu mai vei koya dua turaga ni Lau. Sa qai lako na kedrau vosa ca, o koya veivabaleti qo. Isa. Ia, au vakabauta sa via koya beka, e? Se dua tale na ka via, ia. Tou sa mai tiko. Vinaka, vinaka vakalevu sara nomudrau veinanumi tu mai, vinaka vakalevu sara nomudrau veisureti ena yakavi nikua. Sa noqu masu tu ni na veivakalougatataki tiko na Kalou vei kemuni na sasaga tu mai Viti. Na da sasaga sara vakaukauwa. Au vakavinavinaka tale tiko ga vei noqu sista tiko vei ra qori o Torika. Sa bogi vinaka vakalevu sista. Sa loloma tu yani vei kemudou. Vinaka vakalevu Tupe, vinaka vakalevu Watson. Tou qai veitalanoa tiko. Kalougata tiko. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa koya na noda veitalanoa kei Bola Sorowaqa. Mai Tavutotobe na yatu Lau, da sa rogoca vakavinaka na nodra italanoa. Rawa ni o na qai sarava lesu tale. Ni na cava na noda veitalanoa, rawa tale ga ni sarava na YouTube channel. Vakabauta na bolea tiko e dua na bula ena yakavi vinaka nikua. Sega ni dredre na itosotoso mai Tavutotobe na yatu Lau. Sigidrigi toka ga mai na koro, gunu yaqona, kei na veika taucoko sa vakasamataka. O, sa lako mada i Suva, sa tove tiko tale na koro, sa udrakai. Mani mai sotava na marama ni Yasawa, curu na tabacakacaka ni ovisa, lai vakasakei tale, apply-taka na green card, volitaki pasela. Rogorogo vinaka, vaka tale da sa yaloyalo tu. So na italanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, sa vo toka vei keda e 1 na miniti me 5 na kaloko, Radio Bula Duavata. Turaga sa qai talanoa tiko vei keda. E seka ena matasere qo. Talanoa me baleti Filo, e? Qo na Seniua ni Ucui na Qarawai, Isa Filo, domoni iko. Noda taucoko na vuvale, Michael Fiji, Waise Busanti, Miri Waqawai Sorowaqa. Elei! Kai Viti, Bintelex Kauwale. cakacaka, niu kila ni taucoko tu. Domo ni veiciqomi e gasagasa dina. Vatalia vei au na nomu ivakarau. Ni sa komaka na nomu koro dina sara. Vanua sautu ka qai kila vinaka. Mo mai vakacala koya, mo dau vakamau. E gasagasa dina. Vatalia vei au na nomu ivakarau. E rui lekaleka na noda mai sota. Ni veivakacalai lelewa, rogo vosa. Noqu iloloma vei iko mo nanuma. Veivakananumi vei kedaru ena veitabagauna. Isau Filo, a domoni iko. Me vaka niu kila ni taucoko tu. Domoni veiciqomi. E gasagasa dina. Vatalia vei au na nomu ivakarau. Vatalia vei au na nomu ivakarau. Vatalia vei au na nomu ivakarau. mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Samuela Waqabaca kei iratou na Voqa ni Ua kei Daveta Tabu na matasere, talanoataki tiko vakalailai vei keda mai vei Bolo Soroaqa. Nuitaki ni da marautaka, laveti keda tiko na veitalanoa ya ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi na 5 ena 10 na miniti, dua na gauna lekaleka oqo eda sa na seba ena ikarua ni wasewase ni noda veitalanoa na itovo kei na vosa vakaviti, oya vata kei qasenivuli Paula Qereti. Qai namaka tiko mai ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti, ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa. Sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina. Me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney. Qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Bailey Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbells, e tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vinaka saka vakalevu na veitokoni tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au sa vakaraitaka tiko yani karua na nodatou wasewase na nodatou porokaramu. Ena yakavi vinaka nikua mai Tovutotoya ki na Yatu Lau. Tou sa na vakabula vei iratou mai Delaimakotu. Dau vakavinavinaka ni sa oti e vica na macawa oqo keirau qai mai sema kei qasenivuli, a sega ni rawa ni keirau mai sema na macawa sa oti, kila na veiqaravi tiko kina o Una. Sivi na 5 ena 14 na miniti na ikavitu ni siga ni vula o Diseba. Yabaki vinaka ni noda Turaga 2023. Bulabula vinaka turaga qasenivuli. Au kidavaki kemuni ena bula vinaka kei na marau ena dua tale na yakavi na nodatou veitalanoa. Oya na nodatou porokaramu vakamacawa na Noda Viti ena yakavi vinaka nikua. Au vakabula yani vei kemuni, nu bula, nu mata vinaka saka mai qasenivuli. Na vakalevu. Malo sara vakalevu, au tiko i Suva, sa levu sara ga katakata. Oi. Ia. Levu sara ga na katakata. Au kila ga draki beka ni siga ni sucu qori, e? Sa draki sara tu beka ni siga ni sucu. Sa dina, voleka, sa se na, se koula. Na se ni kau ni siga ni sucu. Sa se tiko na veiyasai Suva. Au kila veiyasai Viti. Vata kei na veika kece, kila dau vula kai na kece tiko, a vula i nuqa, e levu kena nuqa, balolo sa oti. Oti a balolo. Sa oti a balolo, io. Io, sega bau mada ga mai ono na balolo, tiko ga mai Kadavu, Babaceva. Babaceva taucoko mai Kadavu. Dau tagavi kina na balolo, na baya, e, kena ilava Kadavu na baya. Io. Ia, sa koro na kena gauna, sa da namata tiko oqo na gauna ni siga ni sucu kei na vakatawase. Ia na ulutaga ni macawa sa oti, e dikevi tiko kina na so na qito, e? So na qito, qai lako tiko na qito, koya vakayagataki na ligada na vatu, se na qanibuli, e? Ia na so na vanua na sasana. Sasana, io. Sasana. Oti au qai vakasamataka, e so tale na vanua, na sasana e dua tani na kena ibalebale. Dua tani na kena ibalebale. Au sa mani kaya tu mai, noqu itavi na macawa oqo meu vakamacalataka se qito cava e yacana ena so na vanua na sasana, se na sasaga, ia, e yacana mai Kilailevu na watara se na veiceu. Au sega ni kena dau kina, au sa dau sa tabaka oti, au kila sa yaco beka i keri na kena itaba. Io, tau. Sa tiko taucoko qo. Na vakalevu. Tekivu mai na kena naba 14 na kena imatai. Au sa na vakamacala mada, na qito qo, na qito na wa. Da veidreyaka na wa, me buli kina na veika eda nanuma tiko me ka ni qito. Qasenivuli, se bera daru lako mada yani. Io, vinaka. Ena gauna oqo, era lalai na gauna oqo, era dau qitotaki tale tu ga na qito oqo, dua na kena vakarawarawataki sara mada me ra rawa ni ra kila. So ra dau tukuna elastic, ai, sega. Io, io, so dau vakayagataka na wadrega. Au sega ni kena dau kina, tau, au matai ga na sarava, e. Io, so na vakabibi na marama, e so tale ga na turaga ra matai kina, e. Me ka ga na veimacawa na ka, kevaka e dua e vakarorogo tiko se sarasara tiko, e kila na qito oqo, kecekece, vakadewataka vei iratou na luvemu, me kua ni mate na qito, qito vuku. E vakayagataki na wa, na wa e vakayagataki. Na watara. Se cava na yaca ni qito na watara. So na vanua, e. Yaca ni qito na watara, na yacana tale so na vanua na viciu, na yacana mai Waya, viciu. E yasayasa vaka Wainibuka na wa veitara, se wa veiara. Wa veiara. Io. Mai vata kei Naitasiri tale ga, Naitasiri. Au vosota cala. Naitasiri, Waimaro, Qoma, na yacana na watara. Au sega ni kila na cava na yacana mai Bau, baleta au sega ni, au taba ga mai Kaba. Kaba, volekati Bau. Eda sega ni kila na yacana mai Bau. Navakavu, na yacana na darakata. Darakata. E, darakata. E dua tale na yacana na veisaga. Mai Verata, veisaga. Dua tale na yacana na veiciu. Nanuma mai Waya na veiciu. E qo na veiciu, na veiciu, Verata, Gau, vata kei Lakeba. So na gauna, so na vanua me vakataki Kaba, e sega ni cavuti na nomu ka tou sa vulica oti baleta na ikuri liu na vei, e so na vanua e cavuti mai vi, me vaka mai Ono, Yasayasa Moala, Kadavu, ia na yacana mai Kaba na veiceu. Na veiceu. E veiceu. E, qasenivuli. Au vakabauta ni o ni vakaraitaka qori, sa voleka ni roboti Viti na qito qo, o cei a tekivu na? Io. A tekivu mai sa roboti Viti. Sa roboti na Pasifika. E, au kila roboti vuravura. E, roboti vuravura, e, mai Viti mada. E a yaco ni Viti na gauna cava, na qito qo? E, au mada ga au vakabauta, o ira sara ga na tawa vanua era kauta yani, kauta mai Viti, o ira na Lapita, e? Na Lapita, io. Oi, ke bale se makawa sara ga qo, e makawa, 1000 na yabaki. Io. O koya vaka me dua tu ga na qito me tosoya tu kina na gauna se na yacana vavalagi me pastime. Vakawele. Vakawele tu ga, e? E bau dua na ka era dau veisisivi kina, koya e qaqa me dua na nona icovi se na itoki ni valu. Au se bera ni rogoca qori, au se bera ni rogoca. Ia vakasama vinaka me dua, e? Me caka na kena veisisivi, au se bera ni rogoca. E vaka, kevaka e caka na kena veisisivi, e vaka na kila dau caka tiko e liu na siga kei Ratu Sukuna. Dau veisisivitaki na coka vuvu, vata kei na kariniu, vata kei na nita. Au sa donea o yau na siga kei Ratu Sukuna, na so na ka vaka, na suaniu. Dau veisisivitaki. E dua na ka me veisisivitaki. E na ka ga e leqa kina, sa lelevu nikua, era sega ni kila, era sega ni kila mada ga na yacana. E, but sa sega ni vakadewataki vei ira na gone. E so na vanua, na so vanua, so beka na vanua e se bulabula tu ga, au sega ni kila. Na vanua au lai veitaba kina, tau, mai rua na vanua, o Qoma vata kei Vatani mai Kaba. Sa qai noqu nanuma meu vakaraitaka nikua e so na kena itaba mai Qoma, mai Qoma e yacana kina na watara, mai Kaba na yacana na veiceu. Meu vakaoti na yacana na cudre, na yacana mai so na vanua mai Vanua Levu. Cudre. Na sasana, so na vanua mai Lau, me vakataki Matuku kei Moce, yacana sasana, ia mai na taro vanua mai Ono, a sasaga. Sasaga. Sasaga, io. E voli tu, vata kei na kena wa, au sa kaya oti na wa, e dau vo mai na tocitoci ni voivoi, e. Yacana na kilai levu na sasa vakatailevu kei na itasiri, na wa suisui. Ni yacana mai Lau kei Vahilele, Vatulele, na utuutu. A utuutu ga dau vakacurumi wai, vei yaca vata tu. Sa yaca vata, ia, duidui na kena ibalebale. A vata kei dua ga na vanua mai Kadavu, au taura na yacana, na mataka ni waqo mai Nakasaleka, na yacana na Saweka. Saweka. Au mani kila na kena ilo mai Tavuki. Na kila sara sa na vei Saweka tale. Ke tarogi ira marama mai Tavuki ni ra dau tocitoci. Na itocitoci ni voivoi e tiko na yaca me vakayagataki me wa, e. So na vanua vaka ga na wa voivoi, e. Ia, kena wa, ia, e rawa ni vakayagataki na wa cava ga, na wa drega, na wa ni valagi, na tuaini, na cava tale. Na wa ni oloolo, io. Io, kevaka sa vakarau tu na itaba qori, se ke rawa ni vakayagataki, vakaraitaki mada tau na imatai ni taba, naba 14. E rawa ni vakaraitaki. Au saga tiko qo me vakaraitaki, au se bera niu valata rawa tiko na kena biu cake. Au na qai saga mada mo dolava. Ia, au tomana tiko mada nomuni vakamacala mo biuta cake mada vakamacala. Vinaka vakalevu. Na imatai ni taba, naba 14. Au, qo na noqu veitaba mai Qoma. O kemuni au kila ni kilai Qoma, na vanua vakaturaga o Bulebulewa. O ira na kaiwai, rogo tiko na veimataqali qoli, wili kina na qoli Vonu, na qoli Tikawa, qoli kece, qoli kece, era kena dau kina mai na Bulebulewa. E tolu ga na yanuyanu, volekati mai na koronivuli na Matavatucou, i tai ga, i wai, e? Wai, e dua na yanuyanu Qoma Lailai, koya e sinai tu na vale. Sa na nodra vaka me koro levu, Qoma Lailai, e dua na kena iwase, e vica tiko kina na vale, era wili tale ga na koro na Bulebulewa. O tea ni sina, ke dua na yanuyanu balavu o Qoma Levu, vosota, Qoma Levu, na Bulebulewa, Qoma Levu, o tea sa qai o Qoma Lailai. Io, na noqu veitaba, noqu tabaka na vatara, au tiko ga na noqu vale, noqu vale mai Qoma, kemunu na kilai Qoma, au na kila na dua na vale o Vutalakise. Koya noqu vale mai Qoma, noqu bubu, koya vakaraitaki na imatai ni taba, ena rawa beka se sega. Qo, au sa na biuta cake qo, biuta cake qo. Na naba 14 ya, e? Naba 14, na noqu bubu Liti. Wati Tomasi, era sa yali ruarua makawa, rau mai Vutalakise. Me vakataki ira na kena marama ni Qoma, marama dau qoli. Qori, au sa biuta cake ya. Na vakalevu. Au sega ni raica i ke, ia Vitalia, na sa raica tiko na beka na sarasara i kere. Ia. Okay, vinaka. Na marama e vakaraitaka na watara na yacana na Ibe. Na Ibe qo, ko naba 14. 14. Raica vinaka na kena ibulibuli. Au sega ni rawa ni vakamacalataka e buli vakacava. Au sega ni tabaka na kena iyaloyalo yavala, e? Au sega ni kila caka vakacava. Ya na vanua e tini kina. Ni sa raica tiko qori. Na Ibe. Na Ibe ya. Io. O bu mai vei, vakaraitaka tiko qo? Mai Vutalakise, mai Qoma. Vutalakise mai Qoma. Ke bale na itaba kece au na vakaraitaka. Na neitou vale mai Qoma, Vutalakise. Keirau veitaravi ga kei Nukubati. Ia, rua na vale kilai levu mai. Vata kei Vuniuto. Qo na yabaki cava qo e vakaraitaka tiko kina qo na watara qo mo na uqo? Yabaki 10 vakacaca, yabaki 19, 80 vakacaca beka. Oi. Ke bale sa ra vakacegu na marama qo, e? Vakacegu na marama qo. A vakacegu tale ga na luvena. Ke bale ko na, e yacana qo na Ilalakai. Na Ibe. Ia, kena ikarua, naba 15 na Ilalakai. Okay, au biuta cake mada na Ilalakai. Qori sa dua na bubu qori, au kila mani, ke au sa guilecava na yacana. Ia qori na bubu mai Nukubati. Kemuni kece mai Qoma, nu kila na marama qo. Bubu mai Nukubati. Ke bale Lalakai qo, ko sa biuta cake qo. Ia, Lalakai, kena ikarua, e vakayaca ena Lalakai na drau ni niu, e tali me itabetabe ni kakana, e? Yacana na Lalakai. Yacana mai Tavuki, dua tani na kena ilo mai Tavuki, na yava na kena ilo mai Tavuki. O, mina mada ga ni turi rawa. O, so. Lalakai tale beka ga. Bekabeka. O, na Bekabeka. Bekabeka, na kena ilo mai Tavuki. Io, niu raica na Ibe vata kei na Lalakai, voleka ni rau tautauvata toka ga, e? Io, na Ibe, e rua tiko na Ibe, Ibe, na kena ikarua na Ibe e cakava tiko o bubu mai Nukubati. Io, okay. Eratou veivolekati. Okay. Qori au sa na biuta ga vei kemunu mo ni vakadikeva se tikina cava eratou tautauvata se duidui kina. Okay, o bu mai Nukubati. Io. O nona o koya na naba 16, dua tale na Ibe ya. Donu, io. Okay, tou raica mada. Tou raica mada me biu cake. Oi, na Ibe. Kei vei kemuni na sema tiko mai, ia, na ibe ya. O Bubu mai Nukubati qo, mai ki Qoma tale ga? Qoma tale ga na yaca ni vale. Okay. Qo vei kemuni na veiwekani qo na qito vakaviti e dau vagataki, qo vagataki sara tu ga na voivoi. E vaka vei au na wasuisui. Na wasuisui. Ke bale. Suisui. Suisui. Ke bale na ivakatakarakara e vakayacori tu qo mai vei Bu qo, na yacana tale ga na ibe. Io, na ibe tale ga. Karua ni ibe. Au sega ni taura vinaka na cava na kedrau duidui kei na ibe naba dua. Ia rua tiko na ibe. Qori au sa na biuta mo dou dikeva mada ga o kemudou na kena dau. Okay. Se ke mani dua na kena dau e sarasara tiko. Ia, dua tale qo, naba 17, sa dua na turaga sa tiko qo. Yacana Mataka Lada. Noqu karua, o Taniela. Mai vei? Mai Vutalakise, qo na luva i Bubuliti. Okay, koya vakaraitaka qo, na yacana ko na design, kei na yacana vavalagi qo. Ena qito qo na watara, na Mataka Lada, Mataka Lailai. Mataka Lada, io. Na Mataka Lada, e sega ni vosa vaqo ma, baleta o ira na ka qori dau veidewayaki, e. E so na kena vosa, ia so e vakasere, e tu na kena sere. Ia ko qo, e tiko na kena sere, na kena sere au na cavuta taucoko qo, Mataka Lada, mataka mai Yacaracaraca, kida o Moala. Ke babale. Io, mataka, au sega ni kila na cava na babale Yacaracaraca. Yacaracaraca, ratou rai tu beka ga mai qo ma ratou sa raica ni votu tu beka o Moala. Dou qori, io, au sega ni vakabauta ni votu o Moala mai qo ma, ke babale no sere qo e kau mai dua tale na vanua, e rawa ni votu kina o Moala. O Moala e sega sara ni laurai mai qo ma. E babale e kau mai dua na vanua, e rawa ni dua na vanua, ma rawa ni kau mai Bau, se Kaba, qori e rawa ni votu kina o Moala, au nanuma, se Ovalau, Moturiki, dua na vanua vaqori rawa. Ia, qori na noqu karua. Nomu karua sa tiko tale ga koya na itaba naba 18. E dina, baleta ni veitaravi ga na vatara qori. Okay. 17, Mataka Lada, io. 18, Mataka Levu. Na kena sere, Mataka, Mataka Levu. Curu ki tuba sa siga levu, votu mai kai ko Vanua Levu. Eica, ke bale o rai ga ni qo ma o raici Vanua Levu, e vei, io, dina, qori rawa ni ka sere mai qo ma qori, baleta o Vanua Levu e laurai mai qo ma, kevaka e draki vinaka. Ke bale na watara e vakaraitaki toka qori, mai vei nona karua o qasenivuli, mai qo ma, e yacana tiko qo na Mataka Levu, na design ya, e? Sa dina ko via, io. Qo e caka tiko ga mai na dua na wa, Io. Kece qo e caka mai dua ga na wa, noqu kila. Dua ga na wa, e sega tale ni rua na wa me vesuvesu se cava mo qai lai bukia na ka. Io. Caka kece na dua ga na wa. Sa qai o vakacakava toka kina. Io, veidreyaki vaqori, io. Okay, na Mataka Levu ya. Kerekere vei kemunu na sarasara tiko, na vakarorogo tiko, ke dua e kena dau, tukutuku mada mai vei ka vei noqu tau qori. Ena qai ke rawa ni so na kena itaba ya, wananavu sara. Mai na veivanua, baleta koya tiko vei au na vanua qo, qo ma, qo, a qai nanuma tiko me macawa mai qo, me qai na kena au tabaka mai Kaba, mai Vatani. Ia sa oti na Mataka Levu. Ia, nomu karua tale qo, sa naba 19, na yacana Suvia Uto. Ko? Donu, Suvia Uto. E ni kila kece na uto, ia, ni da cava, musuka beka na vua ni uto, na kena vosa dina na suvia. Ia. Na kena yaya, na isuvi ni uto. Au dau nanuma tiko mai Viseisei, me vosota, au kila ni kau tabu mai Viseisei. Ia, na kena kau, e yaca tiko na itole, na itole ni kulu. Au kila e yaca tale ga mai nodra ga vata kei Serua. Ia na yacana kilai levu ni yasayasa i cake, na isuvi ni uto. Qori sa suvia a uto, sa musuka rua. Ke bale na suvia na kena vosa ga ya na musuka, e? Okay. Ia. O karua. Oti ga beka so na ka, rawa ni suvia beka na keke, purini, rawa ni suvi. Ia mo musuka, musuka rua, musuka donu na kena veimama. Balebale ni e veivolekati kei na vosa na dovia. Ia, sa dina. Dovia na dovia na kakana, na dalo, ia veiwekani kei na vosa na suvia. Dua na ka e ca, rawa ni dua na ka e sa kasuvi. Sa kadovi. Ni sa ka, vaka me kamusu tiko, e, ia tiko ga na ka dau cavuti kina. Io, vakasamataka ni daru yacova mai qo na naba 20, e yacana tiko na Lairo ni Daveta. Niu qai raici nomu karua, na kena iyaloyalo, e vaka sara ga na lairo. Kena ibalebale na irairai ga ni ka e caka tiko ya, ko e biu toka kina na yacana. Raica mada na Lairo ni Daveta qo. Ia. Io. Na kena qaqa ni sere, Lairo ni Daveta, sa katia se sega? Sa katia. Kei ko ga, ni sa, o iko qai daramaka na ligamu. Ena qai cakava e dua na ka me katia na ligamu. A yawa sara ga, e? A yawa dina. Au vakasamataka, qasenivuli, na gauna oqo kedatou sa taura ga na nodatou talevoni, tou sa qitotaka tu na veimataqali qito na katoni tu kina, e? Qo na gauna oqo se sega kina na veika taucoko na vakalivaliva na ka taucoko se, kena ibalebale se ka ni vakasama ga na kena kau cake tu mai na qito qo, niu sa vakaraitaka ratou se kauta sara ga mai na Lapita. Me mai vakawelei keda tu, gauna tu ni vakacegu, me da qai vakacakava tu so na veimataqali na qito qo, e, ko yacana tiko na watara. Kemuni sa qai sema tiko mai, qo na qito qo yacana na watara, se na viceu, se na waveitara, se na sasana, cava beka yacana mai vei kemunu, e? Ia da vakavinavinaka ni qo, eda vakaraica tiko qo so na qito vakaviti. Liu, e, qo na qito era dau vakayacora tu mai na veikoro, era noda pu, noda tua sa ra yali yani. E, mai na rua, tekivu mai na vica na udolu na yabaki sa oti. Se, au, io, na nomuni rai mada ga, qasenivuli, qo, e se caka tiko i noda vanua, se? Au sega ni kila, tau, baleta sa dede au sega ni bau lako i na dua na koro, e. Au lako ga vakalevu i liu, na gauna au se veitaba tiko i na noqu vakadidike, au dau lako vakalevu, lai macawa rua ena dua na koro, macawa rua tale dua na koro, au kila vinaka na ka e yaco tiko mai na koro. Ia nikua, au sa sega ni kila, baleta au sega ni dau lako vakalevu, au sa kaivesu tu i Suva. So na dua na ka, so na ka e vinaka kina, au rawa ni gunu ice cream i Suva, dredre na gunu ice cream ena koro. Ia na kena iotioti vei keda, naba 21, na waqa titedre. Waqa titedre, vakarogoca sara mada na, oqo sa lesu tale mai na vei noqu bubu, Bubu Liti. Se au kaya Bubu Liti, au kaya vaka mai noqu na, e, tinaqu, e. Waqa titedre, qori. Na koro Bubu Liti, io. E vaka toka, oi, waqa, e vaka toka dua na rairai ni waqa i loma. Qori, e waqa titedre. E sega ni waqa titobu. E waqa titedre. E sa na kena sere qo, rogoca mai, qo na sere balavu duadua. Mai. Na au vola mai qo ma. Waqa titedre, waqa titedre. Bau sucu, a vodo a luvequ. Segai, segai, sa waqa titedre voli ga. Rai ki mua ka kasura, rai ki dreke ka kaseri tu ga me urika. Kena sere qori. E lasa, e talanoataki dua na waqa e. Waqa lailai. Waqa lailai qori. O cei me vodo kina? O cei me vodo kina? Sega ni rawa ni dua tale e vodo kina, baleta e rauta beka ga e le dua. Io. Ia na veiqito vakaviti eda raica toka ya, se na waqito ya, na watara vakamacalataki tiko vei keda. O yau mada ga na noqu vakasamataka mada ga. Au a raica ga vakalailai ni gauna se tubu cake tiko mai kina, dau yacana tale tiko, dau yacana tiko vavalagi na elastic, me ra dau vakacakava tiko ira na gone. Au kila na qito sara ga qo. Io, au a sega ga ni raica na kena vagataki tiko vaqo, vei na me vagataki na voivoi se na walai se cava era sa vagataka tiko mai na gauna ya. Ka da vakavinavinaka tiko ni da qai bau, au mada ga sa qai bau kila na yacana vakaviti kei na yacana ena veitaba duidui eso ya, na waqa titedre, na qari ni, ui, na cava tale beka ko na, sega ni na qari, na lairo ni Daveta. Lairo ni Daveta kei na Daveta, mataka lada, mataka levu. Sa dina, sa yawa sara ga na kena na gauna ya, baleta beka ga ni sa makawa beka, sa sega ni caka tu na gauna oqo. Au mada ga au qai mai raica ni qasenivuli vaka e ka vou tale tu vei keda. Ia oqo na veimataqali qito ga ra se cakava tu mai o ira na noda qase, vaka au sa vakaraitaka. Mai na gauna sara se tao mai kina o Viti, rairai, mai na gauna ni Lapita, se cava. Sa lako tu mai kina. Lapita, 3000 na yabaki sa oti. 3000 na yabaki sa oti, sa caka tu kina na qito oqo. E sa bau yawa sara ga, e. Ia, vei kemuni na sema tiko mai na Radio Bula Duavata, vakavinavinaka tiko na noda porokaramu vakamacawa. Qasenivuli Paul Gerets talanoataka tiko na veiqito vakaviti. Au kila ni dua beka na qito da dau kila levu tu mada ga na veitiqa. Io. Tu ya e Viti qai qito ki lelevu, e so na vanua ya, so na yasa i Viti, se ra qitotaka tiko, sega ni levu, au kila ga e dua. E so era nanuma tiko na kena turaga, ra nanuma tiko na kena icakacaka. E levu tale ga na kena ivakamacala ena ivola makawa, e. Na nodra ivola na kai valagi era lako mai na 18 vakacaca, e levu vei ira era talanoataka na veitiqa, baleta e sega mai valagi, e ka vou vei ira, era qai taleitaka, era ka qito maleka. Ia, cava tale so na qito qo dau sa rogoca qo na watara, na veitiqa, cava tale so? Vaqiqi moli, na vaqiqi moli. E tiko na vaqiqi moli. Ia, ni se matamata ko ni tukuna na vaqiqi moli, ko me ra dau da, me qo vaqiqica tiko na moli se vakau, me qai saga tiko beka kina me dua na nomu gone yalewa se cava e. Io, qo dau vaka me tukunitaki tiko qori, e sega ni macala dau vakayacori dina se sega. Ia au sa rogoca era sa ke, noqu bubu a vaqiqi molitaki. E so ra kaya, e? Ia, me ra, na kena icakacaka, me ra dabe wavoki so na, se cava? Sa dau vakalevu ga na gauna sa ra leqataka tiko na qase, ni sega ni lelevu vei ira na itabagone ra sa veiveiwatini. Ia. Sa sega ni tubu na vanua. Sa vaka kaya mai, a mata mai na iyau, au kila ko sa na kila italanoa qori. Sega, dou talanoataka mada. Oi, sa tarogi tiko na bose na yasana mai Lau, ga turaga ni Nayau, a buli Nayau. Se vakaivei a lewe ni vanua. Sa qai kaya, oi, itukutuku i Nayau, e sega sucu, sega mate, tubu ga lewe ni vanua. Vala tu beka vakaivei mai e. E. O e sega sucu, sega mate. Anjin. Io, kaya na vaqiqi moli, na veitiqa, tou sa rogoca qo na watara. Cava tale? Isa, levu tale na qito, levu tale na qito. Vakabibi na kena sa, na qito ni gone me vaka na veibusi, na sisipi. Veipale. Io. Na qito ni ka vei keda kila sisipi. Sisipi mai Moce. Io, tamani sisipi mai Moce. E sega ni o Moce ga, levu tale vanua. Tavitaviliga mai Cicia. Au dau rogoci nona dau vakabula wavoki tu o Ratu Rala na veiyasai Viti. Dau yaco ga ni Moce, ia sa maloa sisipi mai Moce. Au kaya, oi. Io. E vanua beka ni sisipi qo. Ia sega na noqu. Ia, me rogo kina ko Moce qori, levu ni sisipi, dina. E vala tale ga mai Vulaga, Ogea. Cava mada dua qito, ka au dau rogoca tiko, dua qito dau, ka qito ni vakatawase mai Kadavu, a cava, Sasaroi, Sasaroi. Sasaroi. Io, e ko rawa ni vakamacalataki na Sasaroi. Roiroi. Ia, sa ko mada, ia levu tale ga qito. Au na rawa ni na kuria na veimataqali qito, au sa kere ga me macawa qo, meu vakaraitaka tale e so na icakacaka ni watara, e vanua, e yacana vei ira na Viceu, mai na koro o Vatani, mai Kaba, Bolikatibau. Qori. Koya. Tou na qai raica vata kei so tale na so tale e vola, e dua na ivola wilika tiko. E dua na turaga ni valagi mai vakadidike i Viti na yabaki 1925, e kena sa oti voleka ni 100 na yabaki, e qai vola e so na watara se na veiceu, e vakadinadinataka. Ni kuri mai na noqu ivakamacala na macawa qo. Oti ya tou na qai vaqara tale so tale na qito. Levu tu. Na sa vakalevu. Au vakabauta sa da mamau vakavinaka ena vuku ni noda itakitaki ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Niu raica toka sa dua na ka na totolo ni liga ni kaloko. Sa vo tale e 19 miniti me 6 na kaloko. Io. Na tou veitalanoataka kina tu ga qito vakaviti. Sa voleka tale kina na 6 na kaloko. Ia. Ia. Dua na nomuni iotioti ni tukutuku qasenivuli se bera ni cava na nodaru program. Sa bera ni cava na nodaru gauna sa na kerea tale. Vei kemunu na vakarorogo sarasara tiko. Kevaka o ni kila na qito oqo mai na nomu vanua, kerekere mo vakaraitaka vei taukei ni bula duavata, se cava na yacana mai nomu vanua, cava so na kena icakacaka mai nomu vanua. Ke rawa ni so na kena itaba ya na, se yaloyalo mada ga, sa na wananavu sara ga. Ena rawa ni da wasea vei ira na sarasara se vakarorogo tiko ena macawa ka mai. Malo vakalevu sara qasenivuli Paula, sa da vakavinavinaka, sa cava i kea na noda porokaramu, noda gauna vata. Ena vuku ni noda vakamuria toka na noda itovo ena vosa vakaviti, da vakavinavinaka vei qasenivuli Paula Qereti Ni kauti keda lesu tu. Ena yakavi vinaka nikua meda kila so na veiqito makawa. Tou qai video game tiko qo, tou raica na tou talevoni, tou caka Scrabble, se na veimau vaqo. O ratou puke tu a. A qito sara ga ra valata tu i mada mai. Veitiqa ga, sisipi, kei na dua tou rogoca tiko ena yakavi vinaka nikua. Oya na watara. Tou na qai mai sota tale ena macawa ka tu mai, qasenivuli. Na. Mamaki tiko. Ia, sa me yacova na gauna oya. Au sa na kauti kedatou sara mada ga ena, ratou dau tukuna ga nodrau ucu ni potu a turaga qasenivuli. Mai Delai Makotu, e. Qo na cakau ni mana ni ulu ni viriviri, sa malo bula. Mai Delai Makotu. Malo. Moce mada, malo, moce mada vakalailai qasenivuli, malo. Malo, dou vakacegu. Dou vakacegu. Mosi na koula ni vanua. Era kabutu na kena veiulu ni vanua. Isa na yavato vakavale tolo ni kauvuca. Unisea e cecere qai totoka vaka. Tini tu na sere, kerea drau menemene. Tau tubu tu na sena, qai seva tu na isei. Au gadreva lo voli, meu bau kena itaukei. Salusalu oi, mai na koro nei Degei. Era kabutu na kena veiulu ni vanua. Unisea e balavu, qai cere duadua. Drau sucu oda ga na sici, na tobea vui ni tokula. Oda beca toka mai, na koula ni vanua. Era kabutu na kena veiulu ni vanua. Unisea e balavu, qai cere duadua. Drau sucu oda ga na sici, na tobea vui ni tokula. Oda beca toka mai, na koula ni vanua. Era kabutu na kena veiulu ni vanua. Unisea e balavu, qai cere duadua. Drau sucu oda ga na sici, na tobea. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Let's go! Beauty and the yoga, I'm missing every quarter. I will be time right, I'm gonna tell you just to leave ya. I'm gonna to be blessed. I'll be my next of kin. I'll give you my money, my whip and me. I saw my Cinderella, I will bury me. I take my hand and me like forever loving me. Hi baby, how you doing? What's going on? You know what I'm saying? I send you from a bouncy back check. Put it stone. Vinaka saka vakalevu na veitokani tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai, eso sa vaka tiko na agilosi, sa ra vuka tu ga e maliwa lala. Ratou na mata ilawalawa ni KVT Tribe oya kei DJ Westside, laurai tale tu ga kina na turaga tikina. Ena yakavi ni veiqaravi edaidai sa voleka toka vei keda na 6 na kaloko na nodatou porokaramu nikua. Eda cava toka ga ni sivi toka vakalailai vei keda na 6. Na nimataka na qai mai tomana tale tiko o Unaisi Vunidakua. Oya na noda veitokani. Nuitaki ni da momo vakavinaka tiko ena rua na veitalanoa eda bula goci tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Mai vei Bola Sorowaqa mai Gig Harbour. Vakavure vakasama tu na sasaga, na bula ni sasaga, na dredre lako curumi mai. Sa mai tu sara tu qo ena vanua levu o Merika, vakadeitaki ira vakavinaka sara tu ga kina na nodra matavuvale. Vakatalega kina, vakavinavinaka tiko vei qasenivuli Paula Qireti ena vuku ni nodra baci talanoa toka mai vei keda ena vuku ni qito vakaviti, se tekivutaki sara ga mai na gauna se tawani mai kina o Viti ena udolu na yabaki. Sa oti au Peci Lanova na nomuni dauniveiqaravi na Radio Bula Duavata, me kauti kedaru vata tiko mai. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Isa, me caka beka vakacava na ka qo? Na cava ya? Au sa veiwelaki vakalewe fomu ni cakacaka, ia au sega ni kila na cava meu cakava. Au lomaleqataka tale ga niu sega tu ni kila na kisi cava au na sotava. Kua ni leqa, e dau veitalanoataki sara ga na veika kece qori ena Radio Bula Duavata. Ena program cava? Mai na Veiloganiu. Rogoci ena 5 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e California, 12 na sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou e Viti. Qo e veitokoni kina na Connect Fiji Care. E dua na caregiving agency ni gone iTaukei ena 500 Capital Mall, Suite 2325, Sacramento, California. E dau veiqaravi kina o Mama Kauvesi Vosailagi. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusakusa i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Ei, dou vakatotolo tiko, dou sa yalo balavu dina. Se bera mada ga ni tou volivoli, qai yawa tale tu na sitoa. Tou lako, tou lako. Sega ni yawa na sitoa, e voleka tu ga qo Maoli Mart. Qai vinaka ni sa tu kece sara ga kina na ka tou gadreva me baleta na nodatou ilakolako. Qai vinaka sara ga. Tou lai voli roti kari mada yani kina. Dau tu vei iratou na veisiga na kari mateni se mince kei na sausage roll. Qai ratou makutu tale ga na vakasaqa ivakasigalevu na veisiga. Kerea tale mada na address. 4525 Montgomery Drive, Suite 2, Santa Rosa. Dou vakavakarau tiko beka ki na dua na auga ni matavuvale se nomudou volivoli ga vakamacawa. Gole taumada ki na Maoli Mart. E sa tu kece kina na iyaya ni kakana. na iyaya ni ti kei na veika lalai tale eso ka dau dredre na kunea. Ratou rawa tale ga ni kauta yani na nomuni volivoli kevaka o ni tiko mai na Marin se Sonoma County, ka dredre na nomuni veilakoyaki, veitaratara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Mauli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2, Santa Rosa, California. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Io, sa dina sara, ilavo ni osi, ilavo katikati, mosimosi. Kila vinaka tiko ratou malala ga vei se na yakavi ni veiqaravi daidai. Ia, sa sivi toka vei keda na 6 na 7 na miniti ke tale ga au sa vakaraitaka tiko na cava totolo tiko na nodatou program na yakavi vinaka ni veiqaravi daidai. Dua na ka noqu vakavinavinakataka na dau veitokani tiko ena yakavi ni veiqaravi daidai. Unaisi Vunidakua na qai semati keda ena yakavi ni mataka mai na 3 me yacova tiko ena 7. Ia, na noqu sere ga ni vakamoce ena yakavi vinaka nikua, na vakamoce tiko mada ga yani vei Sera Tuivuya. Kila ra sema tiko mai na koro turaga, oilei, ena city levu San Francisco ena yakavi vinaka nikua, vinaka Miss Tuivuya. Tale ga kina vei Tim Nawaqa. Bula vinaka, sega ni guilecavi tale ga kina vei Tex Tiko. Bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka, bro. Sega ni guilecavi tale ga kina vei Rocco Stone, bula re, mai Connecticut ena yakavi vinaka nikua. Oilei, baci spoil tiko kemuni tiko Vika Koto kei ratou na mata ilawalawa ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale tiko ga yani vei Serupepeli na Gata Levu, mo bula, kai Viti, tina i Latileta, io, tina i Latileta. Vakatalega kina vei malo bula, Netani Manuhapai. Malo vakalevu, Vakadrakai, ena nomuni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. La Lutu, bula vinaka. Vakatalega kina vei Racheli Rocobitu, kei kemudou taucoko sara na gangs mai Australia ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vaka sa vakaraitaka, tou sa na cava mada na nodatou porokaramu, tou sa na cava kei koya na Nateo Prince Tevita Vakalalabure ena italanoa ni Mosimosi Tiyau. Namaka mai ni mataka me yacova na gauna oya. Au Peci Lanovo, nomuni dau ni veiqaravi, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Ei, na cava iko marautaka tiko? Wele, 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 sega, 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 dua na ka. Na marau kei na vakacegu levu. Kua, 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 kua. Baleta? Ke sa mani. Ei, sa ni moce. Noqu sinai.